Importation Standard Quality Control. Wetin wi de du, wetin gɔvmɛnt de du, wetin di difrɛn ejɛnsi dɛn de du fɔ ensure se wi protɛkt sitizin dɛn, ɛn dat di guds dɛn we de kam na dis kɔntri de of the requisite, di kwaliti we wi rikwaya. As usual, a want fɔ tek dis opportunity fɔ tɛl plɛnti tɛnki to una, di midia, fɔ kam, to di patna dɛn we de kɛr wi layv, ɔl di wan dɛn we de kɛr wi layv online, wit digital platforms dɛn. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki, di wan dɛn we mek am pɔsibul fɔ lɛ wi kam. Wi patnas dɛn, Orange, Africell, VSO, we de mek shɔ se wi gɛt layv sign language fɔ ɔl wi ivɛnt dɛn. Na sɔmtin wi very, very proud of. Sahel Water, we dɛnsɛf de sɔpɔt wi, and of course, the Ministry of Foreign Affairs, we de kɔntinyu fɔ ple host to wi. As usual, bifo a kam to di panɛl, a want fɔ provayd sɔm updates on government activities over the past week. Ɛn wi vɛri prawd se las wik, di Ministry of Basic and Senior Secondary Education bin anawns di rizɔlt fɔ di National Primary School Exams, NPSE. Fɔ da ɛgzam de, di total ɛntri, di nɔmba ɔf studɛnt dɛn we bin tek am, na bin 164,971. Bɔy pikin dɛn bin bi 49%, we na abawt 80,823, ɛn gal pikin dɛn na bin 51%, 84,148. Naw, di wan dɛn we bin ɛnta fɔ di ɛgzam na 164,971. Di wan dɛn we akchuali tek di ɛgzam, 16,414. So wi gɛt sɔm pipul dɛn we rɛjista, bɔt ɔn di de dɛn nɔ tek di ɛgzam. Di pas ret, di gal pikin dɛn, 1,784, bɔy 78,630. Overall pass rate na bin 78%. Wi de kɔntinyu fɔ si progressive improvement in the overall pass rate. Di bɔy dɛn pas ret na bin 78.9. Di gal dɛn pas ret na 77.1. Di tɔp skɔ, di highest aggregate T-score, na bin 344, we na wan gal pikin, Haja Namasa Conte frɔm International School Limited. Na in bin gɛt dis tɔp. Ɛn di tɔp performing skul na di kɔntri na International College of Makeni Primary School, as ɔl dɛn 24 kandidet dɛn pas with an average aggregate score of 320. Wi want fɔ kɔngratyulet Haja Namasa Conte fɔ in excellence, we sɛt di pace across the country, and also the International College of Makeni Primary School for the excellence. Yu no, not so long ago, a bin de na dis podium. Sɔmbɔdi bin put out a statement se prɛsidɛnt ɔ dis ministri, dis gɔvmɛnt nɔ bin sɔpɔt sɔm pipul dɛn fɔ tek WASSCE bikɔs dɛn kɔmɔt na wan pat ɔf di kɔntri. A bin kam na ya ɛn a bin vɛri ɔpsɛt. Ɛn a bin go afta da pɔsin we mek da stetmɛnt de se dis prɛsidɛnt we dɔn sɛt di bar fɔ inclusion, fɔ ɛdyukeshɔn, i nɔ go entertain ɛni discrimination. Ɛn as una si di rizɔlt ɔf di free primary school, free quality education, we Prɛsidɛnt Bio dɔn put a lot of energy on, wi de kɔntinyu fɔ si di ril bɛnifit. Trade, yu nɔ yɛri tɔp skul kɔmɔt Upline o, nɔ so? Na ya wi ɔl bin de, ɛn? Bɔt naw, tɔp skul kwaliti de ɛkstɛnd across the country. Wi kɔngratyulet Makeni fɔ we dɛn kam fɔs dis ia. We kɔmɔt Bonthe, wi de luk dɛn wit kɔna yay. We kɔmɔt Bo District, wi de ɔlso luk dɛn na fɔ kɔntinyu di kɔmpitishɔn ɛn di chalenj fɔ lɛ di kɔntri go bifo. I'll just go through other piece of news dɛn quickly and then we come to the panel. As una no, di United Nations Secretary General Antonio Guterres dɔn prez di lidaship ɔf di First Gentleman of Salone, His Excellency President Julius Maada Bio, fɔ we i champion di kɔl fɔ rifɔm di United Nations Security Council, emphasize the need for increased African representation. The United Nations Secretary General commend particularly the exceptional global leadership and statesmanship we Prɛsidɛnt Bio sho fɔ we i yuz da in platfɔm de as chair of the Security Council fɔ push fɔ lɛ wi ɛnd bad bad historical injustice. Ɔl Salone pipul, as a kin se, dis mɔnt we yu de pas, yu fɔ de kak smɔl. Se wi na di president of the Security Council. Di ol wɔl de luk ɔp to wi. Wi prɛsidɛnt go de, yu si ɔl di lida dɛn de luk am, dɛn de klap fɔ am, dɛn de prez am. Nɔto, i nɔ go de as SLPP, APC o, i go de as Salone. Da blɛsin de, i de rɔb pan wi ɔl. So wi fɔ bi vɛri prawd ɛn wi kɔngratyulet His Excellency fɔ da lidaship de. Fo distrikt dɛn dɔn kɔlaboret wit Ministry of Tourism fɔ rivamp domɛstik lokal turizm na Salone. Dis if dɛn du sɔm ivɛnts ɔn domɛstik turizm so dat dɛn go rivaytalayz dɛn distrikt dɛn de. Di fo distrikt dɛn na Kambia, Kono, Moyamba ɛn Pujehun. So dat wi go de yuz ɔpɔtyuniti fɔ ɛnkɔrej lɛ wi, di sitizins ɔf Salone, go visit fɔ turist pɔpɔsis. Mobayl yuzas dɛn dɔn tɛl una se fɔ link ɔl SIM kad naw wit yu NIN nɔmba as wan we dan de we di gɔvmɛnt de tray fɔ takul sayba kraym. So una bin si National Civil Registration Authority, NCRA, ɛn ɔl di ɔda patna dɛn dɔn kam togɛda, dɛn dɔn lɔnch dis mejɔ inishetiv fɔ yuz bayometrik ID kad fɔ wi go takul da prɔblɛm we pɔsin de tif in kɔmpin aydɛntiti ɛn bigin fɔ du bad bad tin. So wi de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ lɛ dɛn bi pat ɔf dis. Di Honourable Vice President of Salone, Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, dɔn kɔmishɔn a sola mini grid fɔ abawt 250 awsol dɛn na Kalangba Town, Port Loko District. At dis kɔmishɔnin, di Vice President bin se dis go provayd fɔ ova 100 awsol dɛn fɔ lɛ dɛn kɔnɛkt to dis sola grid ɛn na pat ɔf Prɛsidɛnt Bio in vishɔn fɔ kɔntinyu fɔ ɛkspand ɛnaji aksɛs na di kɔntri. Faynali, di Minista fɔ Faynans, di Honourable Ahmed Fantamadi Bangura, dɔn brif ɔda MDAs dɛn fɔ se ɔn di pɔlisi dayrɛktivs ɔf di 2025 bɔjɛt. Akɔdin to di minista, ivin do di gaydlayn dɛn atach to di 2025 bɔjɛt, i nɛsɛsari fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ provayd pɔlisi ɔpdets ɛn dayrɛktivs to di pipul ɔf dis kɔntri ɛn to ɔl di lidas dɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand wetin wi fɔ du ɛn di prayɔritis dɛn fɔ kɔntinyu fɔ diliva Prɛsidɛnt Bio in Big Five ajɛnda. Dat na ɔl di nyuz wi gɛt, kwik ɔpdets. Naw wi kam to wetin mek una ɔl kam ya tide, fɔ lɛ wi kam diskɔs dis vɛri, vɛri impɔtant tɔpik. A vɛri pliz fɔ introdyus di panɛl. Next to me on my left, na di Honourable Acting Minister of Trade and Industry. Dis uman na grasrut champiɔn. I de du fantastik wok so fa in dis in kapasiti. Ɛn na mi sista, Honourable Fatmata Kargbo. A gladi we yu de ya. Ɔn mi rayt na ya, na another big brother of mine at many levels. Wi nɔ go diskɔs ɔl. Bɔt in na di Chief Executive Officer fɔ di National Consumer Protection Commission, Mr. Lawrence Bassey. Una fɔ klap fɔ am bak o. Kɔs na una bigin klap. So una dɔn klap ya naw, una gɛt fɔ klap. Ɛn dɛn last but by no means the least, wi gɛt di Deputy Executive Director. Ɔl di kwɛstyɔn dɛn we dɔn kam, na fɔ yu ɔnlayn. Dɛn se Salone Standards Bureau, na una de naw na di front and center line. Ɛn a no se i rɛdi fɔ kam ansa di kwɛstyɔn dɛn. Na mi yon ɔnkul, Mr. Jogo Bah. A tɛl yu tɛnki fɔ we yu jɔyn mi. Una ɔl klap fɔ Mr. Bah as wɛl. Oke, di tim fɔ tide na aw wi de garanti kwaliti prodɔkt dɛn na Salone, wetin wi de du. Bifo a an ova to di panɛl, a aks NDMA fɔ gi wi a bit of a brief ɔn aw wi de ɔn di stet ɔf ɔl di imajɛnsi dɛn we wi dɔn gɛt risɛntli. Ɛn a jɔs want fɔ go tru sɔm ɔf di chalenj dɛn we wi dɔn gɛt risɛntli ɛn di ɔpdets frɔm NDMA. So Monday, 1st July 2024, Devil Hole community, slope failure destroy six os, 13 os dɛn bin afɛktɛd. Nɔbɔdi nɔ bin day pan da de. 21st July 2024, incident, wall collapse na Stadium Grey Bush community. I kil wan 38-year-old man. Dɛn bin tek am se dis bin apin na Congo Town bikɔs ɔf excessive rainfall we bin trigger da slope in kɔlaps. Haja Soni Drive, SS Camp, Regent, five-story building collapse, 21st July at 11:30 midnight. Egen, dɛn se excessive rainfall, poor housing infrastructure. Eight pipul dɛn bin trap, fayv pipul dɛn bin rɛskyu dɛn alayv, Tri pipul dɛn, wan prɛgnant uman ɛn tu pikin dɛn, dɛn bin rikɔva dɛn, bɔt dɛn bin dɔn day. Di tu pipul dɛn we dɛn bin rikɔva bin fɔl in de ɔnda di rɔbul. 23rd July, at di ples kɔl Garden Hilltop, Moiba, landslide occur. Siks os dɛn go ɔnda di sɔyl. Siks os dɛn go. Di kɔmyuniti pipul dɛn bin ripɔt dat at arawnd 4 a.m. na mɔnin. Nɔbɔdi nɔ bin day pan da patikyula wan de, bɔt 14 os dɛn wit a population size of 75 affected persons, bikɔs dɛn bigin si di vaybration di nayt bifo. Pipul dɛn bigin muv, ɛn dɛn muv bifo di os dɛn kɔlaps. 2nd August, NDMA respond to fence collapse incident na Alpha Terrace, Calaba Town. I occur arawnd 6:30 na mɔnin, 2nd August. Egen, dɛn se heavy downpour of rain, four fatalities recorded. Di mama ɛn in tri pikin dɛn, including one 4-month-old baby, day. 11th August 2024, 1:30, dɛn bin gɛt sɔm ɔda distress call abawt wan bildin we kɔlaps na men moto rod, Congo Town, ɛn pipul dɛn bin trap. NDMA wit dɛn patna dɛn activate a search and rescue operation we las fɔ 3 dez. In total, fo pipul bin trap, tu bin rɛskyu alayv wit minor injuries, tu bin day, ɛn wan bin rɛskyu wit severe injuries, bɔt i leta day na Connaught Hospital, as wan pɔsin bin rikɔva dɛd ɔlrɛdi ɔnda di rɔbul. 11th August 2024, 2 p.m., kɔnkrit platfɔm we dɛn bin yuz in ongoing construction na wan 5-story bildin kɔlaps na Indian Temple, Wilkinson Road. Wan pɔsin bin day. 14th August 2024, 12:30, 5-story ongoing construction building collapse, Joshua Street, Wellington. Nɔbɔdi nɔ bin trap de, nɔbɔdi nɔ bin day. So several buildings, as una si frɔm dis ripɔt, wi dɔn de si bad situations, high risk. Wi no se na combination of factors, climate change, weather conditions, but also wetin klia frɔm di pɔblik na dat di means we wi de yuz fɔ verify the quality of the products we dɛn de kam na Salone, di bildin dɛn ɛn ɔl dat, pipul dɛn kɔnsan. Di rizin we mek a stat fɔ nem da sityueshɔn de na dat Prɛsidɛnt Bio in kɔmitmɛnt na dat wi gɛt a transparent gɔvmɛnt. Wi nɔ kam sugarcoat. Dis pipul dɛn we de ya, dɛn no se prɔblɛm de. Wi kam ya fɔ tɔk abawt di solushɔn. Dɛn prɔblɛm ya de afɛkt the citizens of this country. Pipul dɛn dɔn day, rial pipul dɛn dɔn day. I afɛkt wi, i afɛkt wi. Na wi jɔb dan de fɔ protɛkt dɛn pipul dɛn de. So wi dɔn kɔl di ejɛnsi dɛn, sɔm we de rispɔnd to dis, bikɔs tide wi de fokɔs ɔn di pat abawt standards, quality of goods dɛn we de kam. Di leading institution within gɔvmɛnt fɔ dat, Minister of Trade and Industry. Di minista nɔ de ya, bɔt in very competent deputy de ya. Madam Minister, di kwɛstyɔn we a wan aks yu fɔ kick off this conversation. Usay wi de? Wetin di Ministry of Trade and Industry dɔn du, de plan fɔ du fɔ adrɛs dis sityueshɔn? Dis nɔto wɛda sityueshɔn de ɔ nɔt. A dɔn prizɛnt di fakt, di sityueshɔn de. Usay wi de ɛn wetin wi de du fɔ adrɛs dis prɔblɛm? Thank you so, so much. Wi yon able Minister of Information, Honorable Minister Siba, as mi kin kɔl am, Chernor Bah, di minista we Prɛsidɛnt Bio gi to wi ɔl fɔ bring di gɔvmɛnt to di pipul dɛn, bikɔs na una rayt as di sitizin dɛn ɔf Sierra Leone fɔ mek una no wetin de apin within di kɔntri, ɛn wi tɛl wi minista bɔku bɔku tɛnki fɔ we tide i kɔl wi, di Ministry of Trade ɛn di ejɛnsi dɛn we fɔl within di Ministry of Trade, fɔ mek wi go kam ansa to dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. Bɔt wi jɔs dɔn yɛri frɔm di minista we i dɔn outline se wi dɔn lɔs pipul dɛn. So as a Muslim believer, first of all, wɛlkɔm una ɔl, including di jɔnalist dɛn. Bɔt a want lɛ wi jɔs tek a minute of silence fɔ mek wi go rimɛmba di pipul dɛn we dɔn day. If na Muslim dɛn, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lɛ Allah have mercy upon dɛn. Lɛ i fɔgiv dɛn sins. If na Kristiɛn dɛn, may their souls and the souls of the faithfully departed rest in peace. Bikɔs fɔ lɔs pɔsin, a famili mɛmba, yu no, i penful. Bɔt a de na ya, jɔs lɛk wi dɔn yɛri wetin di minista dɔn aks, fɔ se wetin wi di Ministry of Trade, wetin wi dɔn du, wetin wi de pan du, ɛn aw wi de adrɛs dis issue of substandard good. More particularly, the issue about this iron rod we wi ɔl dɔn de yɛri bɔt fɔ dis pas wik. A de na ya, with the blessing of mi yon honourable minister, Honourable Alpha Ibrahim Sesay, we nɔ de na ya, bɔt i de pan ɔda gɔvmɛnt aktiviti dɛn. I gi mi in blɛsin fɔ mek a kam spik on behalf of the entire Ministry of Trade and Industry. So jɔs fɔ tro sɔm highlights fɔ mek una no wetin dis Ministry of Trade dɔn de du. Ministry of Trade and Industry, under the leadership of wi yon prɛsidɛnt, His Excellency Retired Brigadier Dr. Julius Maada Bio, i asayn mi minista ɛn wi fɔ tek di mandet bikɔs i no se wi go ebul fɔ du wetin di Ministry of Trade entail. Ɛn dis na a ministri we wi nɔmba wan fokɔs na fɔ divɛlɔp pɔlisi dɛn ɛn fɔ fɔmyulet program dɛn. So within dis ministri, wi gɛt et ejɛnsi dɛn we wi de supavayz. Bɔt tide, na tu ɔf dɛn ejɛnsi dɛn de, na dɛn mata in terms of dis sikyɔriti ishu we wi de kam tɔk abawt ɛn sefti. Ɛn once again, we wi de tɔk abawt sikyɔriti ɛn sefti ishu, a wan lɛ wi ɔl na ya so kɔngratyulet di prɛsidɛnt ɛn wi ɔl fɔ we i riprizɛnt wi, i bi wi vɔys, not only fɔ Sierra Leone, bɔt fɔ di ɛntaya Africa. Fɔ we tide Africa, wi dɔn gen sit dɛn na di UN Security Council. Jɔs lɛk we i se, i na transformational prɛsidɛnt, ɛn wi ɔl de wach am aw i de transfɔm dis kɔntri ya so. So going back to dɛn et ejɛnsi dɛn ya we de ɔnda di Ministry of Trade, tu ɔf dɛn ejɛnsi ya na Sierra Leone Standards Bureau. Sɔm man nɔ ivin no abawt Standards Bureau bikɔs dɛn tink se we dɛn rid di wɔd bureau, na mɔni transfa na in dɛn de pan. Nɔto mɔni transfa. Dis na di ejɛnsi we for the past 3 years, di ministri dɔn kam wit dis ejɛnsi fɔ sɛt di nashɔnal standards dɛn fɔ ɛni gud we de kɔmɔt na dis kɔntri ɛn we de go out of dis kɔntri. So they are so, so very important in terms of standard regulations. Wi ɔlso gɛt, ɛn wi gɛt di riprizɛntativ, mi yon brɔda, Mr. Jogo Bah. Anɔda ejɛnsi we fɔl ɔnda di Ministry of Trade and Industry na di NCPC. Ɛn wi ɔlso want fɔ tɛl wi prɛsidɛnt bɔku tɛnki we i fɔm dis ejɛnsi bikɔs i valyu di layf ɔf mɔtalman. Bikɔs i no abawt di sefti ɛn sikyɔriti ɔf di sitizin dɛn. I se, so a de briŋ kam dis National Consumer Protection Commission under the leadership of CEO Lawrence Bassey, we sidɔm wit wi na ya, so dat di kɔnsyuma dɛn, dɛn go gɛt ples usay dɛn de go le kɔmplen. So dat di kɔnsyuma dɛn, dɛn go no se dɛn gɛt rayt. Di rayt fɔ gɛt sefti, di rayt fɔ no se ɛni fud we de na di makɛt, yu no, i sef, ɔ dis prodɔkt we a dɔn go bay, wɛda na TV, wɛda na dis, a kɛr am go na mi os, i dɔn go stɔp fɔ ple. A gɛt di rayt fɔ ritɔn am bak. If di stɔ ona nɔ want fɔ tek am, di National Consumer Protection Commission de fɔ lɛ di kɔnsyuma dɛn, dɛn go vɔys dɛn kɔnsan. So tide, wi go yɛri frɔm dɛn tu pipul dɛn de, bikɔs i mata when it comes to the security and safety. As a ministry, wi gɛt fɔ gi krɛdit to wi past minista dɛn, wi past predecessors dɛn. Dɛn si se within the Ministry of Trade and Industry, wi fɔ formulate another directorate. Wi bin gɛt tri directors dɛn, directorate. Dɛn kam ɔp wit a fourth one we dɛn kɔl standards and compliance. Frɔm di wɔd standards and compliance, i min na dis directorate dɛn rispɔnsibul fɔ ɛni guds dɛn we de out there na di makit. Dɛn expiration date, dɛn gud dɛn ya dɛn fayn fɔ di consumers, na tin we a fɔ it, na tin we go gi mi siknɛs, na ayɛn rɔd na di kɔrɛkt sayz dis, na di kɔrɛkt lɛnt dis. If a bay am, wetin go apin? So within the ministry, wi ɔlso gɛt di standards and compliance. So wi gɛt standards bureau, wi gɛt standards and compliance, we na dɛn de fɔ monitor di wok ɔf ɔl dɛn ejɛnsi dɛn ya, so dat di ejɛnsi dɛn go ebul fɔ kɛri dɛn wok dɛn. At the end of the day, wi na di ministri, wi go ebul fɔ se wi dɔn akɔmplish wi gols dɛn. So, wetin kam apin? Wi kam in, mi ɛn mi minista, yu no, July of last year. Wi si se wi kam mit prɔblɛm dɛn wit substandard iron rod. So wetin wi du as a ministry? Wi kɔl awt ɛn rich awt. A wan mek una lisin so dat fɔ se Ministry of Trade and Industry, dɛn nɔ de du natin. Mek una no tide di wok we wi dɔn du as a ministry. Wi kɔl a mitin wit di iron rod importers dɛn. Wi kɔl a mitin wit di store owners dɛn. Wi kɔl a mitin wit ɔl di relevant MDAs dɛn, ɔda ministries dɛn we wi no se gɛt fɔ du wit safety and security. Di fɔs tin as a ministry, wetin wi tɛl dɛn iron rod pipul dɛn ya, iron rod importers, fɔ se wi dɔn ɔndastand se there are so much of substandard iron rod na di makit, ɛn dɛn fɔ stɔp di importation ɔf dɛn iron rod ya. Dɛn lisin to wi, dɛnsɛf tɔk am se yɛs, dɛn go go du wetin na di needful. Bɔt dɛn bin dɔn gɛt sɔm stɔk lɛvul dɛn. So wi leta ɔn kam ɔndastand se sɔm ɔf dɛn stil de kɔntinyu wit dis substandard iron rod na di makit. So wetin wi du as a ministry? With the help of Standards Bureau, NCPC, and Standards and Compliance, first of all, wi klos tri shɔp dɛn. Later on, wi go klos sɛvin. Togɛda, wi dɔn klos 10 shɔp dɛn. Dɛn wi invayt dɛn fɔ kam bak. Wi se wi bin dɔn tɛl una fɔ stɔp dɛn tin ya. Dɛn se, wɛl, wi bin dɔn ɔda sɔm ɔf, wi gɛt sɔm ɔf dɛn stɔk dɛn ya. So dɛn wi tɛl dɛn se, moving forward, as a ministry, wi nɔ want dɛn substandard guds dɛn ya so na di makit, ɛn wi de fokɔs ɔn kwaliti iron rod dɛn na di makit, bikɔs wi biliv in mɔtalman in sefti, ɛn wi stand de fɔ wok ɔnda di gɔvmɛnt, fɔ sɔpɔt di gɔvmɛnt. So wi se wan tin we wi de du ɔnda di Ministry of Trade and Industry fɔ stɔp ɔl dis iron rod ishu, na fɔ mek ɛni ɔf dɛn iron rod importers dɛn de, we yu want fɔ impɔt iron rod, yu fɔ kam fɔs na di ministri. Di ministri kam ɔp wit a licensure we go bi a certificate of recognition, so dat yu de kam tɛl wi naw se, a want fɔ impɔt such and such iron rod, di lɛnt, di sayz, and everything. Di wan dɛn we na di iron rod ɛkspat, dɛn go kam tɛl una bɔt di sayz ɛn lɛnt, yu no. So dɛn se wi tɛl dɛn ɔl da wan de. So therefore naw, dɛn tek am naw fɔ se dɛn fɔ kam na di ministri fɔ kam sho wi wetin dɛn want impɔt. Ɛn wi ishu dɛn dis certificate of recognition. bifo dɛn de go impɔt dɛn ayɛn rɔd. Dɛn, we dɛn dɔn du di impɔteshɔn, we dɛn de bring di ayɛn rɔd dɛn at the port of entry, Standards Bureau, NCPC, and Standards and Compliance, dɛn go de na da point of entry fɔ verify wetin dɛn bin dɔn tɛl wi se dɛn de ɔda, wetin dɛn de impɔt, fɔ mek shɔ se yɛs, na in dɛn bring kam, so dat na dan de wi go put na di makɛt. Di Ministry of Trade and Industry dɔn ol mitin dɛn fɔ engage dɛn ɛn bring di awareness to dɛn. Ɛn dɛn de comply wit wi. Sɔm wi ivin levy fines of dɛn, we dɛn tek di mɔni, dɛn put am na di consolidated funds. So wi nɔ jɔs sidɔm so as ministry. Wi ivin de wok wit ɔda ministry, di Ministry of Lands, going to the area of Congo Town ɔ di ɔda bildin de. Ministry of Lands, for God's sake, dɔn tɛl dɛn pipul ya fɔ lɛ dɛn stɔp fɔ kɔntinyu wit di construction of da bildin de. Wi ɔlwez sidɔm na ya go gri se, if yu dɔn bil a bildin 10 years ago, dɛn tide yu se, "A wan kam put anɔda flo." Nɛks tumara, yu wan put anɔda flo, anɔda stori. I go kɔlaps. Nɔmba wan, yu nɔ ivin no di fawndeshɔn, aw dɛn bin mek am. Na fawndeshɔn we strɔng inɔf fɔ tek fayv, siks. And it's not only about iron rod. Nɔto ayɛn rɔd nɔmɔ de bil os. Di injinia sɛf sɛf, naw sɔm pipul dɛn de yuz famili mɛmba. Dɛn de yuz neba dɛn. "E, na da pɔsin bil fɔ mi," dɛn kam, i tɔn injinia tide. I nɔ gɛt no kwalifikeshɔn fɔ kam bil di os. Bɔt wetin wi de se na ya? Ministry of Lands dɔn stɔp ɔl dɛn bildin dɛn de fɔ kɔntinyu. But yet still, wi pipul dɛn tranga yes. Dɛn de kɔntinyu jɔs fɔ dat dɛn go gi bad nem to di gɔvmɛnt. Ɛn wi gɛt a prɛsidɛnt we kia fɔ in sitizin dɛn. Ɔdawayz, i nɔ go fɔm NCPC fɔ se una go de fɔ go de go kɛr una kɔmplen de. Ɔrayt, Minista. Thank you. A no se you're very passionate about this issue, bɔt a want fɔ bring am kam bak om. Wan tin we a no se kabinɛt dɔn ɔlso du, especially on this iron rod issue, na fɔ adrɛs so dat wi nɔ go jɔs rely on importation, bɔt wi gɛt local production na ya. A no se there's a company. Maybe just take a minute and just gi wi update on wetin wi fɔ ɛkspɛkt ɛn wɛn wi go bigin fɔ prodyus wi yon stil na Salon. Thank you so much again, wi yon able minister. At the Ministry of Trade and Industry, wi nɔ onli dɔn bring di ayɛn rɔd pipul dɛn, wi MDAs dɛn, to lɛ wi ɔl wok ɛn coordinate togɛda. As a ministry, as di minista se, wi dɔn prizɛnt a cabinet paper we dɔn gɛt approval. ODAV company, as wi de tɔk so, ɛniwan we de arawnd di Songo eria, di bildin dɔn abawt 98% rɛdi. So dat dis ayɛn rɔd ishu go stɔp. Wisɛf sɛf locally, wi de kam bigin prodyus wi yon ayɛn rɔd ɛn stil bars dɛn. And by the end of this year, the Ministry of Trade and Industry go kɔmishɔn dat. So dat na a plus. Ɛn dat na wetin Prɛsidɛnt Bio tɔk abawt human capital development. Dat na wetin Prɛsidɛnt Bio tɔk abawt infrastructure. So di ministri nɔ jɔs sidɔm so. Ɛn a ɔlso wan mek sɔntin klia na ya. Di pipul we de go, wi no se wi gɛt di trade monitors dɛn, wi gɛt di consumer inspectors dɛn. We yɛs, na dɛn rayt fɔ go awt na di sayt fɔ go de go mɔnitɔ. Una nɔ go biliv se sɔm man de kɔmɔt, dɛn de go impersonate, "Na Ministry of Trade and Industry, na de a kɔmɔt. A kam na ya so fɔ kam mɔnitɔ." Pan lay. Wetin na di akshɔn we di ministri dɔn tek? Di ministri naw, wi go tru NCRA. Wi naw gɛt ID kad dɛn we link wit NACRA, we gɛt a barcode, ɛn wan se bɔku bɔku tɛnki to NCRA bɔs, yu no, Massaquoi, fɔ wetin i du. Dɛn ɔl gɛt ID kad. So fɔ se yu de go awt de na di makɛt, yu de go se, "Oke, na Ministry of Trade a kɔmɔt," yu no, fɔ go gi lay infɔmeshɔn. Bɔt wi want fɔ tɛl di sitizin dɛn, wi want riashɔ una fɔ se di Ministry of Trade and Industry, wi de du ɛvritin we i tek fɔ mek shɔ di sefti ɔf pipul ɛn di sitizin dɛn paramawnt. Wi want fɔ mek una kɔntinyu fɔ trɔst wi. Mek una kɔntinyu fɔ gɛt fet in wi. Wi gɛt a very effective team we wi de wok togɛda fɔ push di wok ɔf di prɛsidɛnt bifo. Thank you. So a biliv se a go stɔp ya fɔ naw. Nɔto so, Mista Minista? Yes, and we'll come back. Thank you very much to the very dynamic Deputy Minister of Trade, we na di current acting Minister of Trade and Industry for the Republic of Salone. Una dɔn yɛri not just passion, but fact. Di stɛp dɛn we di gɔvmɛnt ɔf Salon dɔn tek. Wan, fɔ adrɛs di rialiti se, yɛs, substandard guds dɛn bin de na di makit, bɔt fɔs at an institutional level, wetin gɔvmɛnt dɔn du, create new institutions, empower these institutions to do dɛn wok. Di Ministry of Trade and Industry gɛt a whole directorate we de sɔpɔt dis. Bɔt dɛn nɔ jɔs lɛf am at dat, in ɛn in minista, dɛn bring ɛvribɔdi na di sɛktɔ togɛda. Dɛn rid wetin wetman go kɔl di Riot Act. Dɛn se, e, una gɛt dis, there are problems in this sector, you need to stop. Di wan dɛn we rifyuz, dɛn acted. Dɛn klos sɔm ɔf dɛn shɔp dɛn de dɔŋ. Wi gɛt sɔm ɔf wi gɛt kɔl, pipul dɛn de kɔl wi, e, na mi shɔp dɛn dɔn klos. But they took action. So impɔtant lɛ pipul dɛn no. And then this iron rod problem, part of it is we always just de rely and look at the outside. The government of Salone dɔn attract the right investor we dɔn kam opin wetin gɛt fɔ bi a state-of-the-art facility na Songo na ya. So that for the first time in the history of this country, wi go prodyus wi yon high quality steel we wi go verify ɛn we go de na di makit ɛn we wi go protɛkt. So wi de adrɛs dis prɔblɛm at every single level. And I want fɔ commend you and the fantastic team. A si di distinguished PS as well from the ministry as well there for the work we una de du. Naw a kam to yu, Mista Bah, from the Standards Bureau. Wan kwɛstyɔn we pipul dɔn aks a lot in this conversation is, ɔmɛni wi gɛt Standards Bureau? Wetin dɛn de du? Aw una de du una yon wok? Explain to fambul, because I think sometimes too, there's some misunderstanding on wetin na una mandate, wetin na una wok, wetin na una capacity fɔ du da wok de. Wɛda na ɛvri gud we de kam na di kɔntri, ɛvritin we de kam na di kɔntri, una gɛt sɔm mashin, una de tɛst am, una gi clearance, so i fayn lɛ fambul dɛn no. This is an opportunity not just for public information, but for civic education. So I'll give you some time, mek yu brok am dɔŋ fɔ fambul dɛn. Thank you very much, Honorable Minister. Colleagues and the press, the Sierra Leone Standards Bureau na wan ɔf di institushɔn we gɔvmɛnt kriet fɔ mek dɛn du fo big activities. Wan, fɔ mek dɛn divɛlɔp standards for goods and services we de insay di kɔntri. Dɛn tu, fɔ mek dɛn ebul du tɛst fɔ guds we de kam insay di kɔntri, fɔ guds we de lɛf insay di kɔntri, ɔ wi kɔl dɛn prodɔkt. Tri, fɔ mek dɛn du metrology activity we wi de kɔl measurement, fɔ chɛk ɔl instrumɛnt dɛn we dɛn de na di channel of trade, if dɛn de gi di exact measurement, di exact nɔmba. If, for instance, yu go bay 1 pawnd bif, i fɔ sho yu 1 pawnd bif. Na dɛn instrumɛnt dɛn de, ɔ di petrol pɔmps, ɔ ivin within di indɔstri, fɔ mek dɛn ebul prodyus kwaliti prodɔkt, particularly wi lokal indɔstris dɛn, dɛn nid fɔ chɛk dɛn mashin so dat wetin dɛn de put as dɛn prodɔkshɔn, dɛn de ebul gɛt di output out as a better quality product. Dat na wan aspɛkt. Dɛn di ɔda wan, which we call certification, in na wan ɔf di aspɛkt wherein wi kin ebul satifay, wan, ɛni prodɔkt we dɛn prodyus na di kɔntri. Dɛn tu, ɛni ɔganayzeshɔn we wi wan chɛk fɔ se da ɔganayzeshɔn ebul du efficient wok, wi gɛt wetin wi de kɔl a management system certification. Dat na in de du dɛn tin dɛn de. Naw, dis na di categories dɛn we wi dɔn put as wi mandate dat dis gɔvmɛnt dɔn gi wi. Naw, standards we gɔvmɛnt se lɛ wi create na fɔ ɔl di economic sector. Dat mek Standards Bureau kɔt across di ministries. And because of that, wi nɔ de jɔs sidɔm on wi yon fɔ se wi jɔs develop standard. Wi de luk at each economic sector, wi collaborate wit da patikyula dipatmɛnt de ɔ ministries so dat wi de ebul kam wit a standard fɔ di kɔntri. And as a de spik to yu presently, wi gɛt ova 500 standards we wi dɔn develop na dis kɔntri. And because of that, wi rialayz se ivin wit testing facility we wi dɔn gɛt na di bureau, wi gɛt a well-developed food lab we wi de du food test, wherein fɔ chɛk dɛn tumbu tumbu, wi de kɔl am in English microorganisms dɛn. Dɛn at the same time, ivin fɔ luk fɔ dɛn smɔl smɔl pɔyzin lɛk heavy metal, dis, dat pan fud. Dɛn sɔmtɛm yu de mistakenly, yu go wan export yu product, yu go spre Spraytox, insecticides, ɛn dɛn de ɛnta na di product we yu wan export, i de afɛkt yu. Wi de chɛk fɔ da element dɛn de we wi de kɔl pesticide residue. So ɔl dis wi de du pan fud. Naw, wɛn yu kam to non-food, wi gɛt sɔm serious challenges de, bikɔs wetin wi de chɛk pan di non-food presently, we wi capacity na 100%, na in na petrol. Ɔl petroleum product, wi de chɛk am 100%. Bɔt bikɔs wi act sho wi se wi fɔ gɛt mɔ labs, ɛn fɔ kriet wan lab, na bɔku mɔni. Gɔvmɛnt nɔ gɛt da bɔku mɔni de fɔ sidɔm fɔ kriet ɔl di labs dɛn. Bikɔs we wi de tɔk bɔt products ya ɔ goods, wi de tɔk of millions of millions of certain difrɛn products dɛn. So with the wisdom of the ministry, dɛn se, lɛ wi kam to a private-public partnership agreement with Integrated Trade Services. So recently, with the leadership and wisdom of His Excellency, dɛn ebul apruv a cabinet paper fɔ mek dɛn gi wi di go-ahead fɔ lɛ wi kam, wi roll out a scheme we wi de kɔl di Consignment-Based Conformity Assessment Program. Dis patikyula program, dat ɔl di labs dɛn we wi nɔ gɛt na Salone fɔ naw, dat ɛni product we wan kam na Salone, wi de designate labs dɛn awt. We if yu nɔ du di tɛst tru dɛn labs dɛn de, yu nɔ de ebul fes kam yu product na Salone. So dat wi go ebul ridyus di lɛvɛl ɔf substandard product we de ɛnta insay di kɔntri. Ɛn di tagɛt we wi de luk at, wi at least wan fes am kam fɔs to 20% bifo wi go se wi go to zero lɛvɛl. So dis na wan program we di gɔvmɛnt dɔn du fɔ wi. Wɛn dis program de kik in, Mista Bah? Dis program de kik in 1st January 2025, bikɔs yu gɛt fɔ gɛt lot of engagement wit di labs dɛn out there, so dat mek, ɛn dɛn wi gɛt fɔ gɛt egen wan ɔf di stakeholder engagement, ɛn tru yu ɔfis, wi gɛt fɔ kam bak na ya fɔ tɔk wit ɔl di stakeholders dɛn, mek dɛn no se dis program ya fɔ kik ɔp. Dat na wan. Dɛn, in terms of wi exercise in standards development, wi dɔn, fɔ ɛni building material so far, wi dɔn divɛlɔp dɛn standards dɛn de. Ɛn wi nɔ du am wit wi alon. Wi du am wit di Sierra Leone Institution of Engineers, de pat ɔf di technical committee. Wi du am wit Ministry of Works and Housing, they were part of the technical committee. So di Standards Bureau pozishɔn insɛf fɔ kam awt wit a national standard we fɔ bi acceptable fɔ ɔlman, which wi dɔn du, ɛn dat naw i lɛf naw to dɛn bodies dɛn ya fɔ mek dɛn implement sɔm ɔf di standards dɛn. So bikɔs ɔf dat, wi dɔn ivin tray fɔ si aw wi go ebul kam awt wit a bildin kod, di we fɔwɔd we minista de aks, we na di nɛks stɛp, bikɔs wi gɛt ol bildin kods which wi dɔn put ɔnda rivyu. Sɔm ɔf dɛm, dɛn big pas mi ɛn minista na ya sɛf, dɛn ol bildin kods. Ɛn dat wi wan fes am kam to di mɔdan trɛnd. Bɔt di ishu ɔf di ayɛn rɔds, wi bin dɔn du dat de lɔng tɛm ago, in the sense that wi bin dɔn tek ɔp di task frɔm 2019 to currently. Wi dɔn ɛnshɔ se dat ivin di impɔtas, they are aware of the standard for iron rods, and then at the same time, wi ivin dɔn pest ɔl dɛn standad dɛn de na dɛn wiaawsis, so dat ivin di dila we de go fɔ go bay go si di standad ɛn i aplay di standad to in makit ples. So, so fa, as a byuro, wi dɔn du lɔt in the sense that wi dɔn ivin go ɛkstra mayl fɔ kam awt wit programs we wi go ebul ridyus di lɛvɛl ɔf sɔbstandad we de kam insay di kɔntri. Ɛn fɔ naw, wi de ɔpret tri labs. Sɔri, fo labs. Wi gɛt di fud, we na tu labs. Wi gɛt di pɛtroliɔm lab. Dɛn wi gɛt di mass mɛtrɔlɔji lab, we na in de chɛk ɔl mɛzhɔmɛnt ɔf ikwipmɛnt dɛn na di kɔntri. Bɔt vɛri sun, wi de advans to anɔda tu mɔ labs we wi gɛt, we fɔ kam, bikɔs patikyulali wi rialayz se durin di COVID piriɔd, wi si di ɛsɛns ɔf tɛmprechɔ mɔnitrin. Ɛn dat mek gɔvmɛnt wit donɔ patnas, wi de pan wok ɔn di program wherein wi de kam sɛt ɔp a tɛmprechɔ lab, so dat ivin da gɔn we dɛn kin chɛk na yu fɔhed, we de rid di tɛmprechɔ, wi de ebul kalibret am. Dɛn ivin di tɛmprechɔ na di ɔspitul, da bɔdi tamɔmita we dɛn de gi yu, we dɔktɔ de put, so dat dɔktɔ go ebul gi infɔmd disishɔn ɔf uskayn mɛdikeshɔn fɔ gi yu, wi go ebul kalibret am. So, ɛn dɛn labs dɛn de, dɛn de kam up and running before the end of 2025. So, Mr. Minister, I can stop here first. Yu no, difrɛns de, yu si, infɔmeshɔn na such a powerful, powerful weapon. If yu de lisin to soshal midia nɔmɔ, yu go fil se sɔntɛm dɛn natin nɔ de apin. Nɔto so? We yu sidɔm, yu lisin to di man go tru ɔl di various technical, rigorous wok we dɛn dɔn du, we dɛn put in ples. Yɛs, i nɔ pafɛkt yet, by all means, wi nɔ gɛt ɛvritin rayt yet. In fact, dɛn gɛt a nyu lidaship rayt naw at the Standards Bureau. A want fɔ aknɔlej di ɛgzɛkyutiv dayrɛktɔ, Dr. Sam, de ya wit wi. Thank you very much fɔ de ya. I jɔs dɔn tek ova di pozishɔn ɛn dɛn naw i gɛt fɔ dil wit dis. But I see he's handling it with aplomb. So, Mr. Bah, bifo a lɛf yu fɔ go, a want jɔs fɔ gɛt a very direct question, bikɔs wan pat ɔf wetin a kin tray fɔ du na dis prɛs kɔnfrɛns na fɔ chanɛl di pɔblik kɔnsan ɛn di kwɛstyɔn ɛn gi yu an opportunity fɔ rispɔnd. Sɔm ɔf dɛn bildin ya we a mɛnshɔn jɔs naw, we dɛn kɔlaps, ɛvribɔdi se, yu no, sɔm pipul post on social media, some prominent Sierra Leoneans as well. Legitimately, sɔm ɔf dɛn se, wɛl, wi nɔ fɔ kwɛstyɔn wɛda Standards Bureau de du in wok, wɛda na di ayɛn rɔd prɔblɛm ya, ɔ di bildin, ɔ di mixture and all of that. Yu mɛnshɔn se una bin dɔn divɛlɔp standad fɔ ayɛn rɔds. Jɔs tɔk specifically to wetin, bikɔs a no se una kin jɔyn NDMA naw. I think this last building, I think Minister of Trade dɛn ɔl bin go de wit una. Wetin na una yon finding so far, ɛn wetin una de du naw fɔ mek shɔ se di pat we tay to Standards Bureau, una yon mandate, wi adrɛs am so wi go protɛkt lives and property? A tink i impɔtant fɔ lɛ yu adrɛs dat de dayrɛktli. Okay, thank you, Honorable Minister. Naw, fɔ di ayɛn rɔds, we wi divɛlɔp di standad, lɛk a se, Standards Bureau nɔto alon, na wit ɔl di profɛshɔnal bɔdis. In fact, Standards Bureau ɛnshɔ se sɛf dɛn ivin ple rol in the development of the regulation we na di Professional Engineering Regulation Act 2022, we fɔ ebul supavayz ɔl ɛnjiniarin aktivitis na dis kɔntri. in the sense that whether yu na mesin na, civil builder, you name it. As long as yu de na da bildin sɛktɔ ɔ injiniarin sɛktɔ, dis bɔdi ya fɔ ebul rɛgyulet. And based on that, wi ebul fɔ kam awt wit ɔl di standad dɛn fɔ di iron rod. Mista Minista, mek mi, pamit mi smɔl, mek a gi yu smɔl gist on the length. Naw, lɛk di quarter rod, di ful lɛnt na 40 fit. Dɛn di dayamita fɔ bi 6 milimita. Dɛn if yu want go bay di 1 tɔn, dɛn fɔ gi yu 377 pis. If yu kɔnt am, i fɔ gi yu 377 pis. Naw, lɛk di af inch, 12, di ful lɛnt 40, dɛn di dayamita na 12 meters, dɛn di lɛnt na 40, ɛn dɛn di pis we dɛn fɔ gi yu na 94. 94 pis. Wi dɔn pest dis frɔm 2019 to ɔl dɛn wiahɔs. Ɛn ivin di Engineering Forum, dɛn gɛt dis. Ɔl di profɛshɔnal bɔdi dɛn gɛt dis. Naw, una nid fɔ kam to wi, lɛ wi tɔk, lɛ wi ɛp una push am fɔwad. Thank you, sir. So yu fɛn awt se wi gɛt ivin di 5/8, 16 milimita, 40, di ful lɛnt, dɛn fɔ sɔplay 53 pis fɔ gi yu di 1 tɔn. Naw, during the 2019 to date, we wi luk, wi fɛn awt se smɔl variation de in terms of the full length, bikɔs dɛn bin dɔn, most of the dealers dɛn, dɛn nɔ bin de kam am in the open ship as bulk. Dɛn bin de kam am on container. So bikɔs dɛn bin de kam am kɔntena, dɛn bin de kɔt 2 fit awt. So wetin wi du? Wi tek da kalkyuleshɔn de, lɛk di af inch. Bikɔs dɛn de kɔt ɔp to 4 fit, di af inch de kam at 36 fit, dɛn dɛn sɔpoz fɔ gi yu 102. So wi ensure se wi du ɔl di necessary engineering. A nɔ de tɔk ɛnitin bɔt injiniarin biznɛs bikɔs wi gɛt di back end, wetin wi du wit dɛn. So ɔltin wi du, wi pest dis rayt rawnd. Dɛn naw on the... Wet, wet, wet. If dis na di rul dɛn, pipul dɛn na ɔdinari pipul dɛn, we mi go fɔ go bay ayɛn rɔd, misɛf na a de bil os. It mek a de tɔk dis na fɔ we a go dɔn dɔn fɔ bil mi os, jɔnalist dɛn go put se dis man, a dɔn de bil mi os 5 ia naw. So una fɔ no dat. Yu, di sitizin, yu go fɔ go bay. Mi nɔ no dis infɔmeshɔn. A bay, dɛn gi mi lɛs prɔdɔkt, ɔ dɛn gi mi wetin dɛn gi mi nɔmɔ. A go sɔplay yu. Mi na leman. Aw una de ɛnfɔs? Naw, di ɛnfɔsmɛnt ya de in tu we, sa. Wan, wi bin de ɛkspɛkt di Professional Engineering Regulatory Council fɔ tek a stɛp because they are involved in this development of the, bifo, wi go kɔl dɛn kam leta. Bifo di una yon pat naw, a no. Before the advent of the Consumer Commission. Dɛn kam to wi nɛks. So naw, fɔ du dis ɛnfɔsmɛnt, dɛn sɔplay yu lɛs, yu gɛt rayt fɔ fes di mata to di Consumer Commission, bikɔs wi ɔl na kɔnsyuma, dɛn fɔ tek ɔp di mata. Dɛn at the same time, on the legal metrology we de pat ɔf wi akt, wi kin ebul tek mata togɛda wit di Consumer Commission so dat wi go prɔsikyut di mata to kɔt. Bikɔs wi yon akt se ɛnitin we yu de du, yu fɔ kɛr am go to di kɔt. So una nɔ gɛt pawa lɛk aw Minister of Trade dɛn bin go shɔt dɛn shɔp dɛn dɔŋ. Una nɔ gɛt da pawa de? Wi gɛt da pawa de in industries. Bɔt nɔ, a wan fokɔs ɔn ayɛn rɔd bikɔs na dis pipul dɛn kia bɔt rayt naw. Yɛs. So as if i kɔnsan to di bildin matirial dɛn we kam pan ayɛn rɔd, una nɔ gɛt di pawa fɔ shɔt dɔŋ dis, fɔ go lɔk di shɔp, lɛk aw di ɔnɔrebul minista ɛn in ministri bin du. Nɔ, nɔ, nɔ. A jɔs want fɔ lɛ pipul dɛn ɔndastand usay una pawa tap. Nɔ, wi gɛt pawa fɔ lɔk we nɔto lɛk tredin. Na in mek a se usay wi pawa de, na lɛk indɔstri. So, bɔt a de aks fɔ di pɔsin we de sɛl naw, we mi na to am mi de go bay, we de sɔplay mi. Wɛl, dat wan na in mek dɛn sɛn am to di Consumer Commission Protection. Oke, so una yon pawa nɔ de de. Yɛs. Ɔlrayt, so lɛ wi kam to Mr. Bassey. Mr. Bassey, thank you for your patience. Dis, wi de mek shɔ se wi choreograph dis ɛn rili post prɔpali. So lɛ wi tɔk bɔt yu yon institution, di Consumer Protection Commission. Wetin na una yon mandate? Wetin una de du? Ɛn a want, while yu de provide di overall mandate quickly ɛn una function, lɛ yu bring am kam bak to dis conversation we wi de gɛt. If mi dɔn go bay mi iron rod, dɛn sɛl to mi wetin dɛn sɛl to mi, a fɛn ɔt se dɛn dɔn was mi yay go ɔp. Wetin na di sanctions? Wetin wi de du? Udat a de go to? Ɛn aw yu de ɛp mi? Thank you very much. Good afternoon, Fourth Estate guests, honorable ministers. A gladi we yu gi mi di flo. I think this is a very interesting conversation, guaranteeing quality products in Sierra Leone. What needs to be done? I think for me, my understanding of this, i go over and beyond iron rods, but I'll be coming to that. A go kam to dat. Now, the National Consumer Protection Commission na a transformative initiative by His Excellency the President, Brigadier Retired Dr. Julius Maada Bio. Basically, i align am to human capital development, bikɔs ɛni kɔntri we nɔ put consumer protection at the center of things definitely nɔ de gɛt in economy rayt, stable, or in fact, there will be little or no economic growth. So the consumer is very, very important. So wi establish by the Consumer Protection Act of 2020, ɛn yu gɛt subsection 3(1) na in establish di commission. I establish am as a corporate entity with succession, i kin gɛt prɔpati, i kin muv prɔpati, et cetera, et cetera. Bɔt wi mandate vɛri simpul. Wan, wi sɔpoz fɔ de monitor consumer markets for unfair trade practices and bring am to the attention of the ministry and provide remedial measures fɔ mek shɔ se dat nɔ apin. Wi ɔlso fɔ conduct research on consumer protection policies and make appropriate recommendations. But more importantly, wi sɔpoz fɔ educate the consumers about their rights and their obligations, we wi dɔn de du. Quite apart from that, wi nɔ jɔs kam in. Wi na di newest commission, bɔt a kin tɛl yu se wi na one of the commission we kam into being lɛk we yu de bɔn bebi. Wi kam wit tit rayt away. Lɛk we yu se, o, yu gɛt fɔ sidɔm fɔs, yu krip, dɛn yu waka. Wi bigin bɛt frɔm di de we dɛn establish wi, just in December 2023. Because of that, we were very, very proactive, Honorable Minister. Mi ɛn mi field staff, wi wok on intelligence. We went to Waterloo. In fact, there were trucks with iron rods from neighboring countries. Wi go na di shɔp, wi go wit Standards Bureau, Standards and Compliance, wi mɛzhɔ dɛm, ɛn wi fɛn ɔt se dɛn rɔd dɛn de nɔ ivin kam nia di standards we wi de ɛkspɛkt na di kɔntri. So what did we do? Wi gɛt say na wi lɔ we gi wi certain powers. Ɛn a yuz section 32 of mi lɔ bikɔs dɛn violate 46(1), we yu nɔ sɔpoz fɔ gi a consumer sɔmtin we nɔ kɔrɛkt ɔ we de in defect or substandard. So a yuz dat, a kɔntakt wi adjudicator, with the help of mi minista, wi kloz dɔŋ tri shɔp ɛn wi fine dɛm. So for me, that was a deterrent. I nɔ tap de, wi mandate ɔlso go fɔ luk at consumables, food products. A shɔ se una ɔl go gri wit mi. Yu go na sɔm supamakɛt, yu de si so many expired products. So wi du a massive raid on the spot check. Monoprix supermarket, dis supamakɛt, Goody's supermarket. So na tin we wi dɔn de du constantly. And if yu go na mi ɔfis naw, a gɛt a lot of expired products we de na mi ɔfis we wi dɔn pul ɔf di shelves. And I think the Ministry of Trade in that direction, wi de du very well. I continuous, of course, yu no se i resource intensive, but notwithstanding that, wit di little mɔni we wi gɛt, wi de tray fɔ mek shɔ se wi du dɛn tin dɛn de in the interest of every Sierra Leonean. Because at the end of the day, if una nɔ ebul gɛt una money's worth, value for money, then of course wi economy go gɛt prɔblɛm. I think a wan tɔch on this iron rod issue slightly. Yɛs, a de yɛri di hue and cry na social media, bɔt na di iron rod na in de mek os dɛn kɔlaps. A want fɔ se ɛvri os ɔ kɔnstrɔkshɔn gɛt in yon peculiarity. If yu go bil os, for instance, na il, dɛn nɔ du di fluid solidity, yu nɔ du di tɛst, di dizayn nɔ kɔrɛkt fɔ da kayn eria de, ilɛk yu put 400 ayɛn rɔd, i go stil fɔdɔm. Quite apart from that, yu gɛt pipul dɛn we na di tɛknikal pipul dɛn we sɔpoz fɔ de chɛk dɛn tin dɛn, dɛn kɔl am tɛstin. Yu nɔ jɔs de flot os tide, yu bigin ad blɔk tumara. Udat na dɛn tɛknikal pipul ya? Nɔ, engineers, so-called engineers. Yɛ, bɔt yu no se, yu no, wi gɛt di tiɔri, dɛn di fakt. A tink na minista na in se sɔm man we de bil os, i gɛt wan in kɔzin, i se na kɔzin na in bin bil da os fɔ da pɔsin, i de go kɔl i kam. In fakt, most os dɛn na Salon ya we wi de bil, yu se kɔntraktɔ. Wi nɔ gɛt akitɛkt, wi nɔ gɛt injinia. Na wan kɔntraktɔ na in wi de kɔl, wi gi am di mɔni, i du am. Bɔt di rol ɔf wi na gɔvmɛnt, wi ɔl we de na ya, na fɔ stɔp pipul dɛn from even doing harm to themselves. So we yu se wi fɔ chɛk di kwaliti, we yu se pipul dɛn de fɔ chɛk di kwaliti within the government infrastructure, na udat in rispɔnsibiliti dat? Wɛl, mi nɔto structural engineer. A jɔs no se materials or aggregates we dɛn de yuz fɔ bil os should be tested. A shɔ se mi brɔda frɔm Standards Bureau go tɛl mi dat. Correct. And yu dɔn ɛksplen dat as wɛl. Yɛ, udat in rispɔnsibiliti, a tink dat de biyɔn mi remit fɔ dis prɛs kɔnfrɛns. Oke. Mi nɔto structural engineer. But there are other things we rispɔnsibul fɔ bildin in kɔlaps, and substandard material also involve. Yeah, but I think at this stage, wetin a go want fɔ sɔjɛst. The quality of the mixture. Exactly. Dɔn de di wet. So i gɛt bɔku, bɔku, bɔku tin dɛn we de mek bildin kɔlaps. So a tink lɛ wi jɔs wet fɔ di ripɔt dɛn, wetin di ɛkspat dɛn de se, dɛn wi tek a cue from there. A jɔs want mɛnshɔn sɔm ɔda tin kwikli bifo a go, sins una ɔfa mi dis ɔpɔtyuniti. Una no se we yu bay sɔntin na shɔp, lɛk frij, tɛlivishɔn, i nɔ wok fɔ 30 dez. Di lɔ gi yu pamishɔn, 47(2) ɔf wi lɔ, fɔ ritɔn am bak. Yu fɔ ritɔn am bikɔs i nɔ wok. Ɛn dɛn fɔ mek a rifɔnd to yu. So a tink se wet, wet, Mista Bassey. Yɛs. Dis tɔk ya, wi ɔl we gɛt intrɛst insay dis tɔk, wi ɔl dɛn dɔn pas am pan wi. Ɛn? Wi ɔl, wɛda yu na jɔnalist ɔ nɔt, dɛn dɔn pas am pan wi. Yu go bay sɔm prodɔkt, as yu go na os nɔmɔ, i mek fop. So yu de se naw wi fɔ pak da prodɔkt de go. Dɛn stɔ dɛn we de se, wans yu bin dɔn kɛr am go, 30 dez, i nɔ de kam awt igen. Na so dɛn kin tɛl wi, nɔ so? Yɛs. So yu de se naw if wi kɛr am go, dɛn fɔ ol am. 47(2) gi yu da rayt de, sa. Ɛn if dɛn nɔ ol am, wetin wi fɔ du? Lɛ kɔl yu? Le kɔmplen to yu. Kɔmishɔn. Yɛs, sa. Ɔrayt. Una gɛt shɔt kod? A go gi yu wi kɔntakt. Oke, bikɔs wi nid da kɔmplen de, wi gɛt fɔ wok wit una. Gud. Ɛnitin we gɛt fɔ du wit pɔblik kɔmplent, i nɔ fɔ bi nɔmba wan i fɔ kam. I fɔ bi 818, 800, 111. So wi go de kɔl yu ɛvride bikɔs rayt naw, a no se if a tɛl dɛn ɔlman na ya kɔl. Ɔlman gɛt, nɔ so? Ɔlman gɛt af af kɔmplen, yu go bay sɔntin we nɔ wok, ɛn? Aha. So go ahead. So, Minista, a tink dis kɔmfɔtin fɔ mi bikɔs wan tin mi dɔn si, most pipul dɛn, bifo dɛn go kɔmplen to di kɔmishɔn, na soshal midia dɛn de post. Yɛ, na mek, bikɔs dɛn nɔ gɛt di platfɔm, dɛn nɔ gɛt di infɔmeshɔn. So na di infɔmeshɔn a de gi naw. Gud. Yɛ, a dɔn de du am, bɔt a tink wi nid fɔ kɔntinyu fɔ du am. Dɛn yu no se if dɛn gi yu mislidin infɔmeshɔn abawt a prodɔkt, fɔ lyɔ yu fɔ bay am, i punishable by law. We di tin, lɛk dɛn de advatayz dis wata, nɔto di kɔrɛkt tin dɛn de tɛl yu, dɛn advatayz i rɔng, i punishable by law. Bɔt wetin na di pɔnishmɛnt? Aw wi de le kɔmplen? Di pɔnishmɛnt, i kin bi administrative action. I kin bi. So wi de go le kɔmplen to yu se dɛn advatayz se dis tin na tɔp kwaliti, bɔt as a gɛt am, i kɔt. So a le kɔmplen to yu, yu de pɔnish dɛn. Yɛs, sa. Ɔrayt. Do you know that if you are not satisfied with goods or services paid for, you have a right to make a complaint to the commission to seek redress? Services? Yɛs. So if a go fɔ lɛ dɛn go du mi manicure ɛn pedicure, yɛs, dɛn go, dɛn trit mi sɔm kayn we, di savis nɔ gud. A kin kɔl yu se da patikyula ples dɛn kɔstɔma savis, i nɔ soba. Yu de pɔnish dɛn? Nɔ, Minista, yu kin le kɔmplen. Na in a de se, bɔt dɛn una go. Yɛs, wi go. Oke, so say de fɔ le kɔmplen fɔ dan de. Yɛs. Dɛn otɛl dɛn we wi kin go. Dɛn bich rizɔt dɛn we wi kin go. Yɛ. Dɛn de chaj wi bɔku mɔni. Wan patikyula notorious wan de, we wi de go, de chaj wi bɔku mɔni we wi go de. Di rum dɛn naw, na so dis, di glas de brok, dis de kɔmɔt, di fud we dɛn de trit wi, wi fɔ kɔl yu. Le kɔmplen, sa. Dis gem ya, i dɔn big o. Ɔrayt, I'll let yu finish. Finish. Oke, thank you. A tink a wan jɔyn mi minista fɔ se to the people of Sierra Leone, there is hope. Yu no, dis na a transformative initiative. I nɔ bin de, a nɔ go dɔn witawt a nɔ mɛmba pipul dɛn we bin de du di wok bifo. Yu gɛt civil society groups. Wi nɔ jɔs kam ova, wi push dɛn ova di windo. Wi de wok wit dɛn. Bɔt albeit, wi de tray fɔ mek shɔ se sanity de na da spes de. Mi ɛn yu no bɔku tin bin de apin, bɔt nɔto ya a go kam tɔk am. Bɔt gi una op dat we are working together ɛn wi de wok wit ɔda statutory bɔdi dɛn. For instance, wi gɛt an MOU with Standards Bureau. Bikɔs if yu nɔ gɛt standad, uskayn compliance yu de chɛk fɔ? So there has to be a standard. So they are enrolled, dɛn sɛt di standad, na in mek wi no se infractions or violations de. Minista, a tink dat apia fɔ naw. Thank you so much, Mr. Bassey. A want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ, yu kin ol am de. A want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ di infɔmeshɔn. A tink dis ɛgzampul tu, egen, public information, very important. Ɔl dɛn gud wok ya we una de du so, una ɔl de du. If pipul nɔ no, dɛn nɔ no. Ɛn dɛn go kɔntinyu fɔ trit lɛk se gɔvmɛnt nɔ kia. Bɔt ya wi dɔn yɛri a prɛsidɛnt we gɛt a vishɔn fɔ protɛkt in sitizins. A Ministry of Trade we de go awt na di strit, we de sɛt standards, we dɔn kriet functional institutions. A Standards Bureau we dɔn kriet ova 500 standards. So yu se 500 difrɛn standards. Dɛn, jɔs las ia, His Excellency dɔn sɛt ɔp a commission we wi gɛt fɔ de go le kɔmplen to, te de wi de le kɔmplen te ya, ya bɛtɛ ma. Kɔs mi nɔmɔ we sidɔm na ya, a gɛt plɛnti kɔmplen. Frɔm las wikɛnd sɛf, a gɛt kɔmplen. As yu de dɔn na ya, Mr. Bassey, a de le mi yon fɔs kɔmplen to yu fɔs. Bikɔs na so dis kɔntri go bɛtɛ. I go fɔnkshɔn we wi ɔl du wi jɔb, wi gɛt di institutions dɛn, we wi de go to di institutions dɛn aks, wi kam bak ya, wi ripɔt se ɔf ɔl di kɔmplen dɛn we dɛn le, na so ɛn so stɛp dɛn una dɔn tek. So wi nid fɔ kɔntinyu dɛn kayn kɔnvaseshɔn ya. Naw a de kam to una, bɔt bifo a du, wi dɔn gɛt kwɛstyɔn dɛn we kam ɔnlayn. So mek a aks fɔs di kwɛstyɔn dɛn, dɛn a kam to una. A go gi una 2 minit fɔ dɛn kwɛstyɔn ya, so wi go gɛt inɔf tɛm fɔ di jɔnalist dɛn. Madam Minista, yu jɔs de rid yu tu kwɛstyɔn. Rid ɔlman yon, dɛn a gi una di 2 minit fɔ aks. Madam Minista, di kwɛstyɔn se, aw effective di trade sector? By the way, fɔ pipul dɛn we nɔ no, di platfɔm fɔ yuz fɔ sɛn kwɛstyɔn dɛn to di Ministry of Information na 818. I naw available toll free, ɛvri singul nɛtwɔk. I nɔ de kɔst yu ɛni mɔni. Yu dayal 818, yu kwɛstyɔn de kam to wi, ɛn mi kɔmitmɛnt na dat wi de rid ɔl una kwɛstyɔn. So ɔlwez sɛn yu kwɛstyɔn ahead of time. Wi go gɛt am rɛdi naw. How effective the trade sector? Dɛn sɔmbɔdi se i wan no aw di sistɛm de wok. Sɔmbɔdi de aks wɛda wi stil gɛt trade inspectors dɛn rayt naw fɔ chɛk price control. Mr. Bassey, yu kwɛstyɔn se aw functional yu bureau? A tink sɔm ɔf dɛn kwɛstyɔn a dɔn ɔlrɛdi allude to, ɛn a mek a se jɔs briefly. Ɛn dɛn i de aks bɔt if wi gɛt border protection agencies dɛn at all entry points dɛn fɔ collaborate fɔ prevent entry of drugs and fake goods. Oke, a gɛs yu kin spik to dat, bɔt dat a go adrɛs as wɛl. Standard Bureau dɛn se which screening, inspection, law, process, procedure exists for checking imported goods for quality, safety and authenticity? Wɛda wi de effectively enforce. Whose law or policy exists for punish the importers dɛn we de bring substandard counterfeit goods into the country, and how effective wi de import? So una ɔl dɔn yɛri una kwɛstyɔn dɛn. A wan lɛ wi du shap shap so wi go gi di jɔnalist dɛn chans. Madam Minista, 2 minit. Yuz yu mayk. Tɛnki, tɛnki egen to Minista. A no se a gɛt 2 minit. Bɔt a biliv se di fɔs pat ɔf di kwɛstyɔn, aw effective wi trade sector? Pan mi opening statement, a highlight ɔl di gud wok we di Ministry of Trade dɔn de du. As a ministry, wi dɔn mek shɔ se, not only in terms of the policy we wi sɔpoz fɔ de du and the formulation of the programs dɛn, wi de de on top of things wit wi ejɛnsi dɛn. Wi bring in tu ejɛnsi na tide, bɔt wi gɛt ɔda ejɛnsi dɛn. Wi effective even in the area of petroleum, we pipul dɛn bin de gɛt concern about fuel. Wi naw de ɛnjɔy fɔ si se ivin di fuel price in terms of the petrol and the diesel, ɔl de within di sem standad. Wi also effective in the area of local produce dɛn, local content, bikɔs Sierra Leone local content also fɔl ɔnda di Ministry of Trade and Industry. Wi de si in terms of PMB, yu no, Sierra Leone right now, look at this. Vegetable oil. Na wi de du lots of what? Exportation. Yu no, dat de bring income kam na di kɔntri. Yu no, yu tɔk bɔt cashew nuts. So di trade sector na di Ministry of Trade, we are vibrant, we are effective, we are dynamic, wi de contribute a lot to the consolidated funds of the government and the leadership of His Excellency, retired Brigadier Dr. Julius Maada Bio. Ɛn di sistɛm de wok. Ɛn wan las tin we a wan se, we yu mɛnshɔn bɔt di trade inspectors dɛn. Yɛs. Di trade, a wan lɛ una gɛt dis. Wi gɛt trade monitor ɛn wi gɛt di trade inspectors dɛn. Di trade inspectors dɛn, wi kɔl dɛn consumer inspector. Dɛn fɔl ɔnda di NCPC, di National Consumer Protection Commission. Ɛn yɛs, dɛn de du dɛn wok. Dɛn nyu, but they are very effective. Na dɛn dɛn bɔs de sɛn out there along with the trade monitor under the standards and compliance fɔ go out there na dɛn supamakɛt, na dɛn shɔp ya, if dɛn si ɛnitin. Mek a tɛl una aw effective dis Ministry of Trade bi. Wi fɛn ɔt fɔ se there were certain trade monitor dɛn we go out there, dɛn go du tin dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ du. Di ministri nɔ wes tɛm. Di permanent secretary nɔ ivin wes tɛm fɔ mek wi sɛn lɛta dɛn to dɛn fɔ se, effective immediately, they have been terminated out of their jobs. Ɛn wi sɛn dɛn infɔmeshɔn de to HRMO. About four of them, they are no longer within the Trade and Industry Ministry. Di trade monitor, di trade inspector, dɛn ɔl naw gɛt dɛn ID badge. So that at least we dɛn go out there, wi no se they are part and parcel of the Ministry of Trade and Industry. Thank you very much. Thank you very much. Yu permanent secretary, Mr. Coндeh, de ya, a no se i very proud of the amazing work we una de du as well. Ɛn in yon leadership, wi want fɔ commend am for that. Go ahead, Mr. Bah, quickly. Oke. A de enforce di 2 minit naw bikɔs a rili want lɛ dɛn aks kwɛstyɔn. Yɛs. Di screening of all products dɛn. Indeed, wi de du sɔm screening of all products dɛn, particularly on the food side. We are doing screening bikɔs ɛni fud we kam within di kɔntri, wi de tek samples, particularly at the official borders fɔ Wataki ɛn Bala-Muea ɛn Jendema. Wi de tek sɔm samples, ɛn dɛn wi de du screening on those products before the release. Ɛn a want lɛ wi gɛt am klia, if una de si ɛni expired product within di kɔntri, nɔto di tɛm of arrival. Di tɛm we dɛn de arrive, dɛn de in a good quality product. Na di storage and other facilities, na in kin normally deteriorate di quality aspect. Dɛn, fɔ offences, yɛs, wi dɔn tek series of actions. In fact, at one point, a petroleum product kam we nɔ mit di standard of the country, wi rijɛkt di bot. Wi nɔ alaw mek i discharge. Wi de tek steps. Ɛn at another point again, wi dɔn du on di rays. Wi kam, wi chɛk am, we i nɔ mit di standard, wi rijɛkt di rays. Yɛs. Rays kam we nɔ rich standard. Yɛs. Una tɔn am go bak. Yɛs. Wi dɔn du dat in 2008. A de gi yu di det dɛn, a gɛt dɛn ɔfɛd. Wi du dat in 2008. Ɛn wi ivin du dat in 2017. Dɛn fɔ di bot, wi du as far as to 2021. Wi rijɛkt bot dɛn. All right. So, Mr. Bah, wan kwɛstyɔn bɔt bɔda. So also na di border crossing points dɛn, una gɛt standard bureau facility dɛn de we una de yuz fɔ chɛk products we de kam tru di bɔda? Yɛs, wi gɛt na Bala-Muea a unit wherein wi de chɛk di quality of the products dɛn we dɛn de kam. Oke. Ɛn mostly dɛn kin tek samples for which wi de du analysis on that. All right, thank you very much, Mr. Bah. Mr. Bassey, quickly, yu yon kwɛstyɔn de. A tink na bin di sem kwɛstyɔn yu dɔn ɔlrɛdi ansa, bɔt jɔs quickly. Mebi lɛ a jɔs rɔb mɔt pan wetin Jɔgɔ se. Wi gɛt wetin wi kɔl clarity of rules. At the border entry points, na Standards Bureau gɛt da responsibility, nɔto NCPC. NCPC, wi de mɛzhɔ compliance within the country. Ɛnitin we de kam at port of entry ɛn ɛnitin na Standards Bureau. Secondly, sɔmbɔdi wan no wɛda lɔ dɛn de fɔ pɔnish pipul dɛn we de violate wi lɔ. Yɛs, lɔ de. Bɔt wetin yu nɔ want du, yu nɔ want yuz sledgehammer fɔ kil businesses. I don't think that's what we want to do, bikɔs wi want fɔ promot trade and commerce. So normally wi gɛt sɛkshɔn 32 ɔf wi yon lɔ kin se yu de bigin na carrot and stick approach. Yeah? Yu kin investigate the conduct of this unfair wetin, yu kɔl di pɔsin, wi gɛt dispute resolution committees, yu tɔk to dɛn. Yu kin go another step fɔ ivin issue dɛn compliance notice, which we have done. Wi gɛt series of dɛn lɛta dɛn de na ɔfis we wi de kip na wi archives. So if yu nɔ comply wan ɔ tu tɛm, di nɛks tɛm wi kin issue a public warning to you. Yɛs, wi issue a public warning. Finally, wi gɛt di mandate fɔ ivin kɛr yu go kɔt. Wi de categorize, for example, quality, like in the West, you know, I live in New York, ɛn dɛn yu go na restaurant ɛn se dis na grade A restaurant based on sanitation quality, ɔ dis na B. Wi gɛt dat de as part of. So wi go bigin si se dis ples na grade C, we a go de, a de gɛt rɔn bɛlɛ. Honorable Minister, a lɔ, we dɛn mek a lɔ, i nɔ de kɔva ɔl aspects ɔf wetin yu go want lɛ kɔva. So wi nɔ rich ya yet. Nɔ, wi gɛt wetin wi kɔl regulations. Ɔrayt. So naw regulations go kam afta di lɔ we de adrɛs dɛn specific issues dɛn we yu de rez so at this point. Ɔrayt. So yɛs, wi kin yuz di lɔ fɔ pɔnish pipul. Wonderful. Thank you very much. Naw na una tɔn. Let's see the hands. Oh, wow. Okay. Still popular o. Ɔrayt. Una no di rules. Una no di rules. Di only sta dɛn na ya na di panelists. Na dɛn na di sta dɛn. Ɛn dɛn nɔmɔ de tɔk lɔng. Yu we a gi yu mi mayk, yu nem, yu institution, ɛn stret to yu kwɛstyɔn. No bɔku preface, oke? Femi, I don si yu. Yu de nɔmba 1. Pa Kamara, yu de nɔmba 2. Da ledi biɛn ya, i de nɔmba 3. Dis ɔda ledi ya, i de nɔmba 4. Dis jɛntulman de nɔmba 5. Lɛ wi go kwik. Stat. Very much, sir. A jɔs want, bikɔs ɔf opinion, ɛn a dɔn rili gɛt vɛks we a sidɔm ya. Pipul nɔ want du wok na Salone, dɛn nɔ want wok. We have good laws in this country, we have policies. Dis na nyus to mi sins we a bɔn na dis kɔntri fɔ se wi gɛt lɔ we yu bay tɛlivishɔn, within 30 dez yu fɔ kɛr am go. Udat nɔ no? Wi we dɛn bɔn na Fritɔŋ, wi nɔ want de liv ɔp layf, wi nɔ ɛva no. People need to work. It's not about salary increment. Una nid fɔ wok. Engage the media. It's sad. Fɔ lɛ ova 40 ia uman tinap naw de se na in fɔs tɛm dis, bɔn na Salon, i nɔ go no say, de se na di fɔs tɛm i yɛri dan de. I rili sad and shameful. Pipul nid fɔ brace up. I rili sad. Femi, wet di kwɛstyɔn? Oke, sa, sɔri bɔt dat, sa. Mi kwɛstyɔn na dat. Yu se, as yu exactly se, yu de tek ɔf di expire goods off the shelf. That was your statement, right? So na de i stɔp? Just off from the shelf? Ɔrayt. Standards Bureau, yu dɔn highlight ɛvritin we una gɛt. Se una gɛt dis, una de in chaj of fuel, rice. A wan no da bot rice we una ritɔn bak. A wan no di nem, di tɛm, di ia, ɛn a want fɔ si di delivery order. Dɔn, anɔda wan igen. Yu se una de in chaj of. Femi, nɔmali na wan kwɛstyɔn a de gi chans. Yɛs, sa, pliz. Yu dɔn tek tu. Dis na mi fɔs tɛm, pliz, sa. Nɔ, nɔ, nɔ. Yu dɔn tek tu. Yu si, wi gɛt pas 15 kwɛstyɔn dɛn. Tɛnki, sa. Bɔt pipul dɛn nid fɔ du dɛn wok. Dɛn nɔ de wok. Yɛ, Pa Kamara de nɔmba 2. Go. Mohammed Kamara, Mohammed Kamara, The Watch, Sankara Media Platform. Ɔrayt, lɛ wi lisin, pliz. Go ahead. My honorable minister, ɛn ɔf di brek i ansa dis kwɛstyɔn. Standard Bureau, na di Weights and Measures of the Ministry of Trade and Industry na in gi bat to di Standard Bureau. Di let 90s, wi bin gɛt di Consumer Protection Agency, Unit, Consumer Protection Welfare, Consumer Protection Association. Di fɔma gɔvmɛnt of Ernest Koroma kam, dɛn kam du sɔmtin bɔt consummation in this country, but never came into law in 2016. Prɛsidɛnt Bio kam, i mek am into law in 2020. But there was a problem, sir. If di pharmaceutical, pharmacy ɛn di polis transnational de ol guds dɛn go bɔn, dɛn kɔl di midia, dɛn prizɛnt, di wɔl si ɔmɔs i kɔst. Di dɔktɔ naw de akyuz di Standard Bureau, di Ministry of Trade and Industry, we bi se de mɔnitɔ dɛn, as i se, dɛn kɔrɔpt, se Standard Bureau de kɔntribyut to more than 39% of all infectious diseases we de kil pipul in dis kɔntri. Mek a jɔs aks Mr. Chairman. Mr. Chairman, we una de ol di guds dɛn, yu se yu gɛt dɛn na stɔ. When did you call the media fɔ lɛ wi kam si wetin una ol? When did you call on the public attention fɔ lɛ dɛn prohibit, lɛ dɛn tek tɛm nɔ bay dis prɔdɔkt? Bikɔs when did you tɛl wi se dis prɔdɔkt na so so kɔntri i kɔmɔt fɔ wi protɛkt? All right, sir. Thank you. Number 3 is a young journalist there, the lady. Yes. Mariam Abundu de ripɔt fɔ News Times Daily. A want fɔ no, Mrs. Minister ɔ Madam Minister. Madam Minister, a want fɔ no dɛn ayɛn rɔd dɛn we una dɔn klos, we se dɛn dɔn klos dɛn shɔp dɛn de 10. Dɛn imported wan dɛn naw we dɛn nɔ gud, una gɛt fɔ stil sɛl am to di pɔblik, ɔ usay una de put dɛn wan dɛn de ɔntil di kwaliti yon dɛn kam na di kɔntri? All right, number 4. Good afternoon, Isabella Stanley, Voices Online TV. Mi, a want fɔ no aw una de mɔnitɔ dɛn prɔdɔkt ya, dɛn lokal prɔdɔkt dɛn, bikɔs mi, a dɔn cham sansan tri tɛm pan Padi sadin. Padi sadin. Padi sadin? Yɛs, a dɔn cham sansan tri tɛm. Yu gɛt lɔk o, tri tɛm yu wan Padi sadin. Dɔn. Dɔn. Way mek praysis dɛn na bay eria? If Congo Market sɛl kanda 10,000, we yu kam Kuto Road, na 30,000 fɔ kanda. So a want. Okay. Thank you very much. I think the last question bin de ya, number 5. Yes. No, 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 na dis man. Sɔri, sɔri. Na jɔnalist dɛn wi de gi prayɔriti fɔ wit, abeg. Yeah. Yes. Ibrahim Sarah Sisi, Voice of Salone Radio. Yeah. And the Consumer Protection Commission and also Standard Bureau, in the area of expired products, rili wi bin de tray fɔ se nɔto we dɛn kam na di kɔntri. Bɔt wi dɔn de si dɛn de go dispose expired products na Bome. Wetin di Standard Bureau de du and also the Consumer Protection Commission, bikɔs dɛn fud ya, dɛn de at high risk at this particular moment we di kɔntri de so naw, more especially the egg. So I guess you know aw dɛn de dispose of dɛn prɔdɔkt dɛn de, nɔ so, ɛn aw dɛn mɔnitɔ. All right, good. Fascinating conversation. Di rizin we mek a patikyulali lɛk tide is that dis na ishu we de afɛkt wi ɔl. And you can feel the energy and the passion of the room. A tɛl, a no se a kin tray fɔ kɔt una ɔf, bɔt na una rayt as sitizin fɔ ɛksprɛs to wi as public officials aw wi de fil, as aw una de fil. Di kwɛstyɔn dɛn na dat expired, yu se yu gɛt expired goods dɛn na yu ɔfis. Femi wan no if na de, wetin yu de du afta dat? Mista Ba, dɛn ship dɛn we kam, we una bin tɔn awe, yu dɔn gi wi di det. Femi wants to know a little bit more information. A go ɛnkɔrej Femi fɔ actually go na di Standard Bureau ɛn aks dis infɔmeshɔn. I'm sure they will provide. Yu kin kɔpi wi, ɛn a go mek shɔ se yu gɛt da infɔmeshɔn de in detail, bikɔs a nɔ shɔ se yu go gɛt ɔl di detail na ya. But I go assure you se I will follow up on that. In terms of the monitoring, wan big kwɛstyɔn we a dɔn yɛri in general, na sɔntin we mi dɔn ɔlrɛdi ɛksprɛs. Una de kɔl di midia, we una de go du dɛn tin ya, we yu de go chɛk, we una de verify, aw wi de wok togɛda fɔ mek shɔ se dis platfɔm ya we wi gɛt alon, wi ɔlwez de ripɔt, pipul dɛn fɔ no se it's not just what you do, but what you are seen to doing. Very, very important for the public, fɔ shɔ. So a wan lɛ una ɔl comment on that. A no se yu particularly kin ɔlwez de kɔl wi we yu de go awt. Very important question from the young journalist. Di ayɛn rɔd dɛn we una se na bin substandard, una shɔt dɛn. Wetin apin to dɛn ayɛn rɔd dɛn de? Wi sɛl am? Wi alaw lɛ dɛn sɛl am? Wi dɔn distrɔy am? Wetin na di lɔ? Wetin na di provision? And people want to know. I think it's a legitimate question. Ɛn aw wi de mɔnitɔ? Dɛn mi sista se bikɔs in dɔn cham sansan tri tɛm pan sadin. But the more, he also asked this question about price by neighborhood. Se way mek kanda fɔ de ya na Kanike pas aw i de ya na Kisi Road? Aw? ɛn dɛn aw wi de dispose of expired products. So a lot of really interesting questions. Wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm. So a go aks una fɔ ansa dɛn kwɛstyɔn dɛn very direct, direct, direct. I'll start with you this time. Yes. Lɛ a tɛl Femi tɛnki. Femi se aw i dɔn 40 ia, i nɔ bin no se i kin ritɔn tɛlivishɔn we i bay we nɔ wok in 30 dez. Femi, dis lɔ na nyu lɔ. Dis lɔ kam into being in 2020. Dɛn kɔl am Consumer Protection Act. Dɛn nɔ sɛt ɔp di kɔmishɔn te 2023. Yeah? So probably there's a paucity of information between that period de. Na naw, na in mek wi de kam awt to di pɔblik fɔ engage, fɔ tɛl una se dɛn de. So through no fault of the CEO or any of wi staf, but be rest assured, ɛni infɔmeshɔn we una nid fɔ no, wi yuz dis platfɔm fɔ gi una. Yu nɛks kɔnsan na bin dɛn expired products. Sɔmtɛm, nɔto lɛk katons, 40, 50 katons yu de si. Sɔmtɛm na tu, tri violations. Dɛn de na ɔfis and there is a process for dispose of them. We de involve the Standards Bureau, ONS and all of those. So we wi se i de na ɔfis, dat nɔ min se wi intɛnd fɔ kip am. Rest assured, we wi de destroy am, wi go mek am known to the fourth estate. Thank you very much. Thank you so much. Mr. Bala, I come to you next, because there are quite a few questions for you as well. Then the minister will wrap up this round. Yes. Oke. Wi go rikwɛst di jɔnalist mek i go na Standards Bureau. Wi go provayd am di ditels bikɔs fɔ ship dɛn we wi ritɔn, di momɛnt wi instrɔkt di port authority fɔ se wi nɔ go alaw dis ship, dɛn nɔ de alaw am mek i offload. Dɛn de mek am i go. So, ɛn wi gɛt di ditels on that. Naw, on the expired product, aw dɛn de dispose of am? First of all, bifo wi se dis product expired, particularly on food, wi de du di analysis, we de bak as an evidence. Ɛn dɛn nɔto wan stakeholder involved in the process of disposal of expiry product. Yu gɛt Ministry of Health, i de insay di Public Health Act, fɔ se ɛni fud we yu wan ples on the market must be safe and sound. Dɛn yu kam gɛt naw Standards Bureau fɔ se prodɔkt we fɔ go na di makɛt fɔ must compliance to the national standard. Dɛn yu gɛt naw environmental protection law we se fɔ ɛnitin we yu wan dispose, yu mɔs kɔnsɔlt dɛn fɔ mek dɛn si di nature ɛn aw dɛn go dispose di patikyula prɔdɔkt. So way mek a kɔl ɔl dat? Dat de sho yu se yu gɛt series of stakeholders we involve. Na de disishɔn de tek as far as to ONS lɛvɛl bifo dɛn dispose. Bɔt usay una de dispose? Bikɔs allegation bin dɔn bi trade se wi de go dɔmp guds dɛn na bɔmɛ. Ɛn we wi dɔmp dɛn de, pipul de go tek am ɛn bring am kam bak to wi po famili dɛn na dɛn po communities ɛn sɛl am de. Tɛm bin kam, wi dɔn si dat di chikin, nɔto so? There was that famous chicken we kil pipul dɛn. So if lɛ wi gɛt clarity, a nɔ want lɛ yu jɔs ansa dis kwɛstyɔn pantap. Lɛ wi ansa am dayrɛkt. So no dawt nɔ go lɛf na ya tide. Turn the mic on. Go ahead. Try again, try again. Di bɔdi we de tek di lid fɔ ɛni disposal of product na dis kɔntri na Ministry of Health and the Environmental Protection Agency. I de insay di lɔ. So wi na fɔ jɔs provide analysis fɔ se dis dɔn Oke. A ɔndastand. Yu ansa na dat, nɔto una yon jɔb dat de. Nɔto wi yon jɔb. Ɛn na Ministry of Health. So we wi nɛks wi gɛt Ministry of Health na ya, wi go clarify dat bikɔs na pat ɔf di triangle dan de, a tink se we impɔtant fɔ lɛ wi clarify. Okay, cool. I think there was one more question for you about, okay, yu dɔn du aw di big kwɛstyɔn we a tink Mr. Kamara sɛf aks is, we una de go du dɛn monitoring ya, aw una de mek shɔ se da process de transparent ɛn include di media ɛn wi we de na di fourth estate information sector? Una de go nɔmɔ una yon mɔngbɛn, ɔ ɛnitɛm una de go, una de include journalists, bloggers, Ministry of Information? Lɛ wi de de, lɛ wi ripɔt ɔn dɛn tin ya we de apin. Di mostly we wi de tɔk ya bɔt wi analysis, wi inspection analysis, na di tɛst we wi de kɔndɔkt na wi laboratory. na in de gi wi di informed decision fɔ se, Honourable Minister, dis patikyula wata gɛt so so prɔblɛm, dɛn nid fɔ go stɔp am. Na so wi go tek sampul, yu gɛt fɔ go du di analysis na di lab. Na di lab na in de tɛl wi wetin. Ɔ lɛk we una de go naw, una dɔn du dis analysis, lɛk we dɛn bin go fɔ go shɔt dɛn shɔp dɛn dɔŋ naw. NCPC se na una ɔl go wit, we una de go, una de tek jɔnalist wit una, lɛ wi go si se beng dis patikyula stɔ na in, jɔnalist dɛn de wit una? Naw, in terms of inspection activities, bikɔs di mandate dɛn, bɔku ɔf dɛn gɛt inspɛkshɔn, nɔto Standards Bureau alone de go. Nɔto una de lid, na Ministry of Trade. Yɛs, wi ɔl de go togɛda. Oke, klia. Thank you. Madam Minister, so this question of transparency, very important. Aw wi de du dis, ɛn dɛn wɛda wi de sɛl di substandard product, and then this question of price control. So tɔch ɔn da wan dɛn de quickly. So wi go du wan mɔ rawnd ɔf kwɛstyɔn. Oke, wi wan se tɛnki to ɔl di wan dɛn we aks di kwɛstyɔn. Bɔt wan tin we mi want fɔ tɛl una, Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt, wi nɔ de wok silo. Sɔntin apin within the Ministry of Trade nɔ min se na Ministry of Trade de wan gren andul da eria de. Wi dɔn yɛri frɔm di ɔda panelist dɛn in terms of aw wi de confiscate dɛn iron rod ɔ dɛn substandard goods dɛn ya, we wi de du as a government. Nɔto wan gren ministri de involv. So wi de infɔm di necessary ministri dɛn we dɛn na dɛn de in chaj. Nɔto wan pɔsin gɛt fɔ go tinap de fɔ se, oke, na dis. And most of the time we Ministry of Trade, ɛn mostly di minista, i authorize mi fɔ go out there. Wi gɛt di Minister of Information, i de na ya. We mi de go out there, a nɔ de go mi wan gren. Sɔm ɔf mi tim dɛn de na ya so, di bloggers dɛn, di jɔnalist dɛn, una sidɔm na ya, una dɔn de si wi na social media. A de infɔm udat Prɛsidɛnt Bio se we yu gɛt tin we yu wan lɛ di pɔblik no bɔt, kɔntakt di Ministry of Information. Ɛn a de infɔm so dat dɛn de de wit wi. So whatsoever na bin di prɔblɛm wit Standards Bureau, whatsoever NCPC dɔn go kɔlɛkt out there, whatsoever Standards and Compliance dɔn go kɔlɛkt out there, wi as di ministry, wi de kɔl Ministry of Information, along wit wi bloggers dɛn, along wit wi jɔnalist dɛn, wi tim, wi de out there, which una dɔn si, i de all over social media as to aw Ministry of Trade de andul dɛn various situation. Sɔmbɔdi mɛnshɔn abawt prices, yu no, aw wi de du prices. Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt is so effective that wetin wi gɛt, wi gɛt wetin wi kɔl essential commodity dɛn on a weekly basis. Wi gɛt di Economic Management Committee. Ɛni ministri we gɛt fɔ du wit economy, including di finance, NRA, di MDAs dɛn de, wi de mit on a weekly basis. Bikɔs wi gɛt fɔ showcase ɛn mek wetin di prɛsidɛnt want fɔ mek wi du da wan de. So wi gɛt a price formula. A price formula nɔto jɔs prices of good. Price formula we go tɛl yu fɔ dis wik, bikɔs tins dɛn de chenj, wetin go bi di prays ɔf rɛs, ɛn ivin di rɛs, wi gɛt difrɛn difrɛn tayp ɔf rɛs. Wetin parboil rɛs go kɔst, i difrɛn frɔm wetin jasmine rɛs go kɔst. Yu no, ɛn wi de si wetin dɔn apin sɛf. Ivin yabas we pipul dɛn bin de kɔmplen abawt, naw i chip na makit te. So fɔ se prays kanda ay na, aw yu kɔl am, sɔm, mek wi se na Bo, dɛn bɔt di kanda prays na ya i difrɛn, yu no. Oke, duya naw, una lisin, una want di infɔmeshɔn, nɔto so? A min, mi na ticha o, we a de tɔk, pipul dɛn fɔ lisin. Yu no, a no se una so, wi tɛl una tɛnki, yu no, bikɔs una so passionate. Wi jɔs de assure una se as a ministry, wi acknowledge ɔl una concerns dɛn. Wi kɔntinyu fɔ wok ɛn wi go wok ɛn wi go du bɛtɛ. There is always room for improvement. Thank you. Wi go du dat de. If una want lɛ wi briŋ ɔl di bloggers dɛn, mi, a nɔ de wok awt wan, tu, tri. Una de si na social media. Nɛks tɛm, wi go increase the number of bloggers, journalists, ɛvritin fɔ mek una go kam. Ɛn we una kam, wi go kɔl una, lɛ una kam. Bikɔs sɔm ɔf di infɔmeshɔn we sɔm ɔf una de se na tide una gɛt am, I fayn. Sɔmbɔdi mɛnshɔn bɔt sadin, di wetin sɛf, i cham sɔlt ɔ wetin? Sansan, sansan. Sansan, pan di sadin, yu no. Yu dɔn gɛt naw di ples usay yu fɔ kɔmplen. Yɛs, if yu nɔ bin no bɔt NCPC, National Consumer Protection Commission, naw yu no. Na nyu ejɛnsi. Na bikɔs Prɛsidɛnt Bio biliv fɔ se sefti is paramount for the lives of the citizens of Sierra Leone. Minista. Kɔl CEO Bassey with all your complaints and your grievances. Thank you very much. This question of the iron rod dɛn we wi se dɛn substandard, do we sell them ɔ una, wetin wi de du, wetin gɔvmɛnt de du? So wi acknowledge se yɛs, substandard iron rod dɛn de, una bin shɔt sɔm ɔfis dɛn dɔŋ, sɔm shɔp dɛn. Dɛn shɔp dɛn de, dɛn bin stil gɛt dɛn substandard iron rod. Wetin na di advays we una gi dɛn ɛn wetin na di stɛp we una tek? Wi alaw dɛn mek dɛn sɛl am ɔ nɔt? People want to know. So una ɔl bin involved in this particular one. Wetin na di stɛp we una tek, Mista Bah? Di stɛp we wi tek in terms of the iron rods, naw wi rialayz se most of the substandard iron rods dɛn we dɔn ɛnta, yu nɔ de ebul distrɔy am presently at the country ɔntil, una wet fɔ mi. Alaw am fɔ ansa di kwɛstyɔn, oke? Yɛ. Wi gɛt dis nyu steel industry at Songo. ODAV. We na dɛn gɛt di ɛnaji we dɛn go ebul mɛlt di iron rod. Dat na wan possibility we wi luk at. Then the other second possibility is fɔ mit wit di professional engineers fɔ si if the diameter of the iron rods dɛn we wi dɔn detect, dɛn nɔ rich, we dɛn luk substandard, dɛn nɔ rich to di tin. Wetin go bi di aggregate level we yu go ebul put bay a bildin so dat dɛn go ebul educate di pɔblik, so dat dɛn go naw no se instead of yu put fo iron rod, sɔntɛm yu go put siks ɔ sɛvin ɔ et, base so dat yu go ebul gɛt di lod we yu go ebul put fɔ di bildin. So na ɔn dɛn tu solutions dɛn ya wi de pan luk at. Bɔt di wan we mɔ certain is bikɔs da faktri de, if i dɔn, i de ebul mɛlt di iron rod, dan i mɔ certain. All right, so very clear response. Thank you very much, Mr. Bah. Thank you, the Honorable Deputy Minister, Acting Minister, and thank you to Mr. Bassey. We'll do the last and final rounds of questions. So put up your hand now, and then I decide on the top five. We di fayv ansa dɔn, wi go slip afta dat. All right, cool. Mek a si di an dɛn we bin de ɔp earlier on. A de luk fɔ di uman dɛn an. Oke, wan uman na ya, so i go du nɔmba 1. Nɔmba 2, nɔmba 3. Nɔ, nɔ, nɔ. Di man we de biɛn, di wan we a nɔ de si fayn. Na, yɛs, nɔmba 4, nɔmba 5 to yu, 5. So, na de wi de go tide. Go ahead, ma. Yes. Good afternoon to everybody. Mi na Esther Gina Ali, di National President for Traders. Mi kwɛstyɔn go dayrɛkt to Mr. Bah. Yu se di iron rod. To Mr. Bah de o. A jɔs de jok. Go ahead. I know what you mean. Standard Bureau. Yu se di iron rod we de kam na 94 pieces half inch. Dɛn 5/8, 54. Bɔt na tide mi gɛt dis nyuz. A nɔ no if pipul dɛn de ya we dɛn no se na dat na di amawnt we yu go bay, yu go gɛt. Una bin mek am known to di kɔntri na redio ɔ na TV fɔ se ɛni shɔp we yu go fɔ go bay iron rod 1 ton, half inch, dɛn fɔ gi yu 94. If dɛn mɛzhɔ am, i nɔ rich 40 fit, na 38 fit, dɛn fɔ gi yu 104. Una bin mek am known to di kɔntri? All right, thank you, ma. All right, nɔmba 2, na yu, ɛ? Thank you very much, ma. Lɛ wi go nɔmba 2. I de ansa yu kwɛstyɔn, nɔ wɔri. Yes, go ahead. A nem Jaffa Banks Davis frɔm Radio Democracy. Minista, Madam Minista, wi dɔn no naw se wi gɛt substandard iron rod. Wetin dis min fɔ di ministri? Dɛn us prɛshɔ we dis de put to di trade monitors ɛn trade inspectors dɛn? Dɛn ɔlso fɔ NCPC, yu dɔn tɔk bɔt a lot of good things dɛn, bɔt challenges lɛk motoka bifo dis tɛm una bin gɛt, mek a jɔs de wɔnda aw una independence de fɔ mek shɔ se una ebul fɔ bɛt fayn fayn wan lɛk di lɔ we yu de tɔk se una de bɛt. Ɛn dɛn ɔlso, All right. No, thank you. Mi nem na Ibrahim Jawara frɔm IB Blog. Mi kwɛstyɔn de go to Madam Minista. Yɛs. Few months back, a go na wan shɔp, a go bay wan tripod at the same cost, bɔt deliberately nɔ bin aks fɔ GST. Ɛn 12 wik afta, a go bak na di sem shɔp, a go bay di tripod at the same cost, ɛn a aks fɔ mi GST receipt. Dɛn wetin a fɛn ɔt, di sem prays we a fɔs bay, na di sem prays egen dɛn sɛl gi mi, ɛn dɛn gi mi mi GST receipt witawt dɛn nɔ aks mi fɔ additional payment. So mi kwɛstyɔn ya is, aw yu ministri de wok wit NRA fɔ si se dɛn shɔp dɛn we sɔpoz fɔ gi GST taks, mek shɔ se we kɔstɔma go fɔ go bay sɔntin na dɛn shɔp, either dɛn no of the GST or not, dɛn fɔ gi di receipt. Fɔ ɛgzampul, we yu go PMB na Chotham, yanda we yu bay biznɛs de, dɛn ɔlwez de gi yu dat. Yu aks am, yu nɔ aks am, dɛn de gi yu di GST. Bɔt most of di shɔp dɛn de sɛl gi wi higher price, dɛn inklud di GST witawt dɛn nɔ gi di receipt. IB. So aw yu ministri de wok wit NRA? Wi dɔn yɛri dis kwɛstyɔn ɔlrɛdi. Nɔmba 3 ɔ 4. Yeah, mi na Alpha Bubakar Sesay reporting for FTN Top News. Mi kwɛstyɔn de go to Standard Bureau. On yu stetmɛnt, yu bin de tɔk bɔt se, whenever goods de kam ɛn una kin chɛk am na quay, se una go fɛn ɔt se dis i gud ɔ i nɔ gud. Bɔt wetin mek bɔt lɛk dis Coco Samba, una no se i nɔ gud fɔ pipul dɛn. Bɔt so way i tek una so lɔng fɔ pul di press release se dis i nɔ gud fɔ pipul dɛn health? Yɛs, ɛn una de alaw fɔ pipul dɛn, dɛn dɔn yus to am naw. Yɛs. Ɛn to di iron rod dɛn. So wi want fɔ no di shɔp dɛn we dɛn dɔn lɔk. Ɛn bikɔs wi biliv se dɛn iron rod dɛn de, dɛn gɛt fɔ de kam miks dɛn wit di fayn wan dɛn we dɛn gɛt fɔ kam wit. Yɛs, so wi want no dɛn shɔp dɛn de so dat pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt fɔ go de go bay dɛn iron rod dɛn de. Ɔrayt. Yɛs, sa. Jɔs fɔ se, wɛn di ministri bin go shɔt dɛn shɔp dɛn de dɔŋ, dɛn bin issue a press release ɛn dɛn bin nem dɛn. Ɛn i bin bi very public information. Yes, they may not have distributed it as widely as yu de kɔl fɔ, but they did name, and a bin gɛt a copy of that release de. The final question, go ahead. Di mayk nɔ de wok. If yu nɔ bin bɔn mi, yu uda fɔ dɔn bi Minister of Information. Mista Minista. I mean, wet. Mista Minista, a no se di kwɛstyɔn dɔn dɔn, bɔt dis wan go bi beneficial to yu. No, no. Mi na Kandeh Sesay, a de frɔm di Watch newspaper. Mista Consumer Man, yu mek fɔ aware se di bank fɔ print fri stetmɛnt fɔ wi we di mɔnt dɔn. Dɛn mek da provision de fɔ ɛvri kɔstɔma na di act. Wetin, yu nɔ aware of dat de se? Wet, bank fɔ gi yu fri fri stetmɛnt fɔ wan fri printed stetmɛnt. Printed stetmɛnt, bɔt di bank dɛn Bɔt dɛn nɔ de du am. Oke, so yu go lay complain. Very easy. Jɔs lay complain. Yu yon kwɛstyɔn wi dɔn ansa am dɔn, Kandeh. Yu go lay complain. Wi de kam gi yu di infɔmeshɔn we yu de lay complain. Mi ministri we de du di updates fɔ dis press conference, we de du di text updates, wi de inklud di link fɔ lay di complaint, wi de inklud di nɔmba, di adrɛs, ɔltin. So plis, mi kɔlig dɛn we de kɔlɛkt da infɔmeshɔn de, a want una mek shɔ se wi wok wit Mr. Bass, gɛt ɔl da infɔmeshɔn, wi de put am na di tɛks. Naw na una yon jɔb fɔ push am as well to di pɔblik, so di pɔblik dɛn go no. Ɔrayt, final set of questions dɛn fɔ una, lɛ wi ansa dɛn kwik. Nɔmba wan, sem kwɛstyɔn. Dis iron rod specification, una bin tɛl wi? Na in di Madam Prɛsidɛnt want fɔ no. Ɛn aw una de tɛl wi di pipul dɛn? Wetin i min fɔ di ministri on dis substandard iron rod? A fil se di minista dɛn dɔn ansa dis kwɛstyɔn ɔlrɛdi sufficiently. And, you know, pressure, the challenges on the trade monitors dɛn. There was one kind of institutional challenge for you, ɛn aw ministri de ensure se risit biznɛs. A tink dat na una yon jɔb dat de, bɔt wɛn i kam to GST risits, nɔto Ministry of Trade dɛn issue dat de. Bɔt as a public information, wetin a go tɛl yu in my capacity now as a Minister of Information, na dat NRA na dɛn rispɔnsibul fɔ education, GST, and then overall compliance, and then gɛt institutions dɛn fɔ ivin shut down, ɛn mechanisms fɔ shut down institutions dɛn we de fel fɔ comply. Yu jɔb, dis jɔb, dis gɔvmɛnt biznɛs, i nɔ de wok if wi rely only on government. Yu as a citizen, we yu go, yu aks, yu dɔn go pe, dɛn nɔ gi yu GST, yu kɔl, yu ripɔt. In fact, NRA ivin gɛt we dɛn, dɛn gɛt ivin short code we yu de yuz fɔ ripɔt, ɛn dɛn dɛn kin ebul fɔ ol dɛn. So, bikɔs ɛnitɛm we yu nɔ kɔlɛkt yu GST, na yu yon mɔni dɛn dɔn tif so. Bikɔs yu dɔn pe am dɔn, bɔt instɛd ɔf di mɔni go to gɔvmɛnt we go yuz fɔ pe skul fi, bil rod, bil ɔspitul, di mɔni de lɛf na dɛn an. So na yu as a citizen dɛn de stil frɔm. So na wi yon jɔb fɔ ɔlwez insist fɔ wi GST risit. So dat a tink na a very simple kwɛstyɔn dat de. Bɔt wan kwɛstyɔn we vɛri pɔpyula na koko samba. Man dɛn nɔ gladi o fɔ koko samba. Dɛn se, way i tek una so lɔng on dis koko samba issue? Yɛs, ɛn oke, so yu stat egen, and then we go. Yeah. You just go this way. A lot closer. A lɛk di kwɛstyɔn koko samba, bɔt dɛn a bin de ɛkspɛkt se yu go se, "Oga, abeg bak." Bikɔs, yeah. Wɛl, Oga, abeg. Yeah. So, a tink gɔvmɛnt nɔ bin sidɔm de luk. Wi du bɔku bɔku wok behind the scenes. Ɛn lɛk Jogo rightly se, Mr. Ba, yu nɔ jɔs de pul prodɔkt na shɛlf. Yu gɛt fɔ du analysis. So minista na in spearhead da analysis de. Wi gɛt WHO sɔpɔt wi. Wi tek samples, Standards Bureau du am, dɛn wi gɛt ɔda TOCU, Transnational Organized Crime, dɛn du am, ɛn dɛn ripɔt na in infɔm gɔvmɛnt disishɔn se wi fɔ withdraw dɛn tin dɛn de frɔm di shɛlf. So a tink se na gud wok gɔvmɛnt du. Sɔmbɔdi aks bɔt resources quickly. Yɛs. Na tu tin dɛn nɔ de du fɔ pɔsin na dis wɔl, mɔni ɛn tɛm. NCPC na bebi fɔ naw, bɔt a kin tɛl yu se bikɔs gɔvmɛnt biliv in wetin wi de du, dɛn de tray ɛvritin pɔsibul fɔ lɛ dɛn sɔpɔt wi, lɛ wi gro. So a tink a want fɔ kɔmɛnd gɔvmɛnt fɔ dat, ɛn wi de luk fɔwad to mɔ sɔpɔt. Thank you very much. Madam Minister. Wɛl, a biliv di kwɛstyɔn abawt koko samba, wi NCPC CEO dɔn ɔlrɛdi ansa dat. As a matter of fact, na mi di Chief Minister bin put in charge of da projɛkt de. Ɛn a wan yuz dis opportunity fɔ se bɔku bɔku tɛnki to WHO, we na dɛn bin fɔnd am de. So wi kɔl bɔku bɔku mitin, wi inklud Standards Bureau, wi ivin inklud Pharmacy Board, yu no, dɛn nɔ onli tɛst na ya, dɛn sɛn am ɔlso na Ghana. Ɛn yu no, jɔs se na 1 de, 2 de, 3 de, ɛn sɔm ɔf dɛn tin de, dɛn bin ivin de ad dɛn na di alkɔl dɛn. Na in mek sɔm man we dɔn drink naw, yu no naw wetin go apin. So na fɔ dat, yeah, yu no, so gɔvmɛnt nɔ bin jɔs sidɔm. Bɔt egen, lɛk aw una de aks fɔ popularize ɔl dɛn tin ya, wi go kɔntinyu fɔ du am, bɔt na tin we wi bin du. Rayt. Di minista sɛf dɔn ansa di kwɛstyɔn abawt GST. Ɛn egen, as gɔvmɛnt ɔfisas dɛn, yɛs, wi prɛsidɛnt de ɔlwez tɛl wi di impɔtans fɔ wi, lɛ wi collaborate. So bikɔs wi de collaborate nicely with NRA, doesn't mean wi de go tek ova dɛn jɔb. Na dɛn de dil wit GST. If wi notis ɛnitin within the trade sector that, you know, there are some areas of concern, wisɛf go ɛp fɔ ripɔt dat. Bɔt nɔto Ministry of Trade and Industry de in charge of GST taxation. Right. Okay, Minister also mention fɔ se di nem dɛn, sɔmbɔdi aks se di nem. We wi bin rɛdi, yu si, a de beg una bak, una go de rid dɛn press release ya. Wi nɔ wok on wi yon nɔmɔ. Wi infɔm di Ministry of Information, ɛn dis man dɔn de du a good job. Ɛnitin ɛvri ministri gɛt, the rule is wi fɔ infɔm am. Na in fɔ ɛp fɔ disseminate the information out there. And there was a press release we go awt se na dɛn stɔ dɛn ya, na di Ministry of Trade dɔn shɔt dɔŋ, and for such and such reason. So mi yon ɛnkɔrejmɛnt, una kɔntinyu fɔ fala di website of the Ministry of Information for matters arising not only from the Ministry of Trade and Industry, but also other ministries and the rest of the MDAs dɛn. But again, wi jɔs de tɛl una fɔ se there is always room for improvement. Ɛn wi na di Ministry of Trade and Industry, wi dɔn yɛri ɔl una kɔnsan. Wi go kɔntinyu fɔ collaborate wit una. Wi go kɔntinyu fɔ wok bikɔs wi want fɔ mek una gɛt dat trɔst ɛn biliv in wi, jɔs lɛk we di prɛsidɛnt dɔn put in trɔst ɛn op in wi. Togɛda, wi go ɛp fɔ muv dis kɔntri ya so. Thank you so much, Madam Minister. Mr. Bah, one more question we jɔs kam in addition to wetin a jɔs aks. Sɔmbɔdi tɔk bɔt di hundreds of wata kɔmpani dɛn we de sɛl so-called purified wata, we dɛn de sɛl to sitizin dɛn, ɛn dɛn se us agencies dɛn de we de stɔp dɛn, ɛn aw wit ɔl di agency ya, aw dɛn de distribute una rules dɛn, udat de kɔl in kɔmpani, udat de stat, aw dɛn de du dis. So just touch, throw light on that as well as the final input, and then we go close. Di public sensitization, Madam Minister dɔn tɔk bɔt am mɔch, bikɔs fɔ di iron rods, yu go na ɔl di warehouses dɛn, wi pest ɔl di standards dɛn, dɛn de de. Na a living example. Dɛn tu, dɛn bin ivin engage dɛn, even on television and even on some cases, dɛn ivin tek radio programs. So wi du dan de. Yɛs, wi du dan de. I de. Jɔs lɛk we Madam Minister se, information nɔ inɔf. Naw wi go yuz dis platfɔm ɛn wi go ivin inkris the issue of public sensitization. Naw, fɔ di wata kɔmpaniz, wi gɛt di Sierra Leone Electricity and Water Regulation Commission. Na dɛn de regulate the affairs of the water and electricity na dis kɔntri. Naw, wetin wi at Standards Bureau de du fɔ di wata kɔmpaniz? Wan, wi de provayd fɔ dɛn di standards. Dɛn fɔ no wetin yu wan kam du insay di biznɛs, yu fɔ gɛt di standard. Tu, wi de provayd fɔ dɛn di tɛst fɔ se if di wata gud ɔ nɔt. Tri, di mashin, if dɛn put am se na 500 milliliter, di wata fɔ bi 500 milliliter. So di amount of wata we de de na di sachet ɛn di mek aw dɛn put am, wi de go verify dan de. We yu gɛt ɔl dɛn dɔkyumɛnt dɛn ya, yu de go to Ministry of Health. Naw dɛn dɔn transfa di tin to Ministry of Water Resources. Chɛk di sanitation of usay yu de prodyus. Ɛn dɛn yu go to Electricity and Water Regulation. Dɛn luk ɔl dɛn dɔkyumɛnt dɛn ya, dɛn issue yu laysin fɔ operate. So na di prosɛs dan de. Wi Standards Bureau, na onli tri aspɛkt wi de du: standard, testing, metrology. Thank you. All right. On that note, I want to take this opportunity fɔ se a very special thank you to the very distinguished panelists dɛn we wi gɛt na ya. Wi gɛt di National Consumer Protection Commission, Mr. Bassey, di Deputy Minister for Trade and Industry, Madam Kargbo. Wi gɛt frɔm di Standards Bureau na ya, Mr. Joggo Bah. A want fɔ tɛl tɛnki to ɔl di VIP dɛn we jɔyn wi tide fɔ dis conversation. A want fɔ appreciate particularly di traders dɛm, di women leaders dɛm we kam as well fɔ kam jɔyn wi. ɛn una ɔl frɔm di Fourth Estate. A want fɔ anawns to una se nɛks wik, instead of the press conference, wi gɛt a national town hall fɔ mak Salone in presidency of the United Nations Security Council. Wi de gɛt a national conversation on peace and national cohesion in Sierra Leone. Wi gɛt plɛnti VIP dɛn we go atɛnd dat de. Wi de du am in partnership with the Ministry of Information and Civic Education. De du am in partnership with the United Nations Foundation, Purposeful and other institutions dɛn na Salone. Wi de kam togɛda, wi de gɛt a conversation. Di tim na the future of peace in Sierra Leone, na pat ɔf wi ɛfɔt as wɛl fɔ kɔntribyut to this upcoming UN General Assembly, the Summit of the Future. So it will be a big one. Una ɔl we de na ya, wi go sɛn una inviteshɔn. Una di jɔnalist dɛn we blant kam. I go de na New Brookfields Hotel nɛks wik, Tuesday at 2 p.m. Di flaya dɛn de bigin go awt tide. So wi de ɛkspɛkt fɔ si una de. Wi go ɛkspand di kɔnvaseshɔn. I go bi frɔm 2 o'clock to 5 o'clock. It's a 3-hour national conversation on the future of peace, what we can all do fɔ cultivate the culture of peace na Salone. Until we meet next week, assalamu alaikum.